Рӕстӕджы хорзӕх фӕуӕд ӕмӕ уыл арфӕйаг изӕртӕ кӕнӕт абоны ӕртхъирӕны мӕйы цыппӕрӕм бон дыццӕг, 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты. Алцыдӕр дзурӕг у нӕ равдысты райдианыл ӕмӕ сӕ рӕстӕджы эфиры сты Къутӕрты Аида, стӕй Моргуаты Лада. Цы темӕтӕ уын бацӕттӕ кодтам, уыдон фылдӕр ахӕсгӕ сты нырыккон царды ирон ӕвзаг, аивад ӕмӕ ӕхсӕнадон фарстатӕм. Февралы райдианимӕ цы бӕрӕгбӕттӕ баст сты, зӕгъгӕ, къӕлиндармӕ куы ркастыстӕм, уӕд дзы нӕ цӕст ӕрхӕцыд цалдӕрыл. Зӕгъӕм, бон раздӕр, ӕртыккӕгӕм февралы, куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уыдис дзӕнӕты бадинаг Уарзиаты Хадзысмелы гуырӕн бон. Ансамбль Аланы историйы ацы ном цы бынат ахсы, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Стӕй канд ансамблы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы культурӕйы ӕххӕстӕй дӕр. Дыууын ӕртӕаздзыдӕй нӕ республикӕйы адӕмон артист суӕвгӕйӕ ансамблы репертуар зынгӕ фӕхъӕздыгдӕр ис. Йе вӕрд кӕфтытӕй, зӕгъӕм, сӕ иу Сойджынты кафт сценӕйыл цӕры ныр 65 азы. Нӕ номдзыд сфӕлдыстадон къорды зонындзинӕдтӕ йе руаджы систы ӕцӕг профессионалон, сӕ курдиат Уарзийы фырты фӕрцы афтӕ раргом ӕмӕ йӕ диссагӕн хастой. Адӕмон кӕфтыты ансамбль кӕй сси, уый дӕр къухы бафтыд Уарзиаты Хадзысмелы руаджы. Афтӕ ма артистты репетици сӕвӕрдта классикон бындурыл, фӕфылдӕр кодта оркестры музыкантты нымӕц. Бафтыд кафджыты къордыл дӕр. Аланы репертуар афтӕ уӕрӕх сси, ӕмӕ дзы бынат ссардта бирӕ адӕмыхӕттыты аивад. Ӕппынфӕстаг номвӕрӕг дӕр ын йӕхӕдӕг уыди, уӕдӕ адӕмты хӕлардзинады ордены аккаг дӕр кӕй сси, уый кӕуылты у? Афтӕ ма нӕ цӕст ӕрхӕцыд абон онкологийы ныхмӕ тох кӕныны бон дӕр кӕй у. Ахӕм низтӕн ӕрмӕст сӕ ном фехъусгӕйӕ дӕр адӕймаг ӕрхӕндӕг хъуыдытыл бафты. Нырыккон дуджы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй онкологон низтӕ сӕ райдианы куы раиртасой, уӕд йемӕ тох кӕнын ӕнцондӕр у. Рынчынты 99% сдзӕбӕх кӕнӕн ис хирургийы руаджы дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр онкологон низтӕ сты, адӕм арӕх кӕй тыххӕй амӕлынц, уыцы аххосинӕгты хсӕн. Сӕхи та сын расайынц масты фӕстиуджытӕ, химиимӕ хӕццӕ хӕринӕгтӕ, карз нозт, тамако, уӕлдай уӕз ӕмӕ ӕндӕр ӕппӕрццӕг фӕзындтытӕ. Ӕнӕмӕнг фылдӕр хӕрын хъӕуы халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ, физикон фӕлтӕрӕнтӕ кӕнын, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфын. Уӕрӕсейы 2009 азы фидаргонд ӕрцыд национ программӕ, уым архайынц ӕппӕт регионтӕ дӕр. 2017 азӕй фӕстӕмӕ та фидаргонд ӕрцыд онкологийы ныхмӕ национ стратеги ӕххӕстӕй кӕндзысты 2030 азмӕ. Уӕвгӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у масты фӕдыл ма цӕуын, фылдӕр цины ӕнкъарӕнтӕ исын. Хорз хъуыды у. Уӕддӕр нӕ равдысты темӕтӕм не ргом раздахӕм, хъуамӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, ладӕ дӕр мӕм гӕсгӕ афтӕ хъуыды кӕныс. О, айда зарӕгӕй хуыздӕр уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ кӕм ис райсӕн ӕмӕ цалынмӕ мах нӕ уазӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдмӕ уал кинонывӕй иу скъуыддзагмӕ бакӕсӕм иу зарӕгмӕ. Цы арвӕнкъарӕнтӕ дзы ӕвӕрд ис, уый та фӕстӕдӕр не мидисыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм. О, мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай. Ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Эй, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Фӕрнӕй фӕцӕрай мын мӕ царды дидинӕг, ды мын ссыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. О, мӕ дуне, фӕрнӕй цӕрай, ӕхсызгон мын у дӕуӕн дӕ ком. Дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Эй, дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Фӕрнӕй фӕцӕрай мын мӕ царды дидинӕг, ды мын ссыгътай мӕ риу. Эй, дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. О, хъуымбыл дзыкку, сау рӕсугъд, ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Эй, ды дӕ мӕ бӕллиц, Хорошо поют, правда? Фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Мысыры, ома Египеты цӕрджытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй райдыдтой ахуыр кӕнын уырыссаг ӕвзаг, бафиппайдта ацы паддзахады Уӕрӕсейы минӕвар Георгий Борисенко. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй цӕрджыты фӕнды канд ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы культурӕ ӕмӕ истори базонын дӕр. Дипломат фӕбӕлвырд кодта, Уӕрӕсе фӕсарӕнты цӕрджыты цӕсты раззагдӕр бӕстӕты хсӕн кӕй ис, уый. Уымӕ гӕсгӕ Мысыры фӕсивӕды фӕнды уӕлдӕр ахуырад махмӕ райсын. Бынӕттон университеты ныртӕккӕ ис уырыссаг ӕвзаджы 16 кафедрӕйы. Афтӕ ма Каир ӕмӕ Александрийы уырыссаг хӕдзӕртты ис сӕрмагонд курсытӕ дӕр, курсытӕ дӕр. Ома уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй ахуыр кӕндзысты. Ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты бӕрӕг кӕндзысты фӕндзӕмкъласонты, фӕндзӕмкъласонтӕ растдӕр зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг куыд зонынц, уый. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕной сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Ахӕм куыст саразыны тыххӕй уагӕвӕрд сфидар кодтой Уӕрӕсейы фӕлхастадон цӕдисӕй разыдзинад райсгӕйӕ. Ивгъуыд азы кӕрон сбӕрӕг, зӕгъгӕ, ацы аз нӕ республикӕйы скъолаты фӕндзӕмкъласонтӕн ирон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ бӕрӕггӕнӕн бӕрӕггӕнӕн фӕлтӕрӕнтӕ кӕй сараздзысты, зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕндзысты ӕмӕ цӕмӕн бахъуыд февралы мӕй сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕнын, уыцы фарстӕн нын дзуапп ратдзӕн республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ. Де зӕр хорз, Иринӕ. Арфӕгонд ут. Ма, ӕвӕццӕгӕн, райдайдзыстӕм уымӕй, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй зӕгъ, ма нын ӕй ныртӕккӕ фӕбӕлвырддӕр ма нын ӕй кӕн. Цы дӕтты ахӕм куыст ахуырдзаутӕм, ныр дӕ бон кӕй кой кодтам, уый? Ахуырады системӕйы а-фӕстаг рӕстӕджы цы ивддзинӕдтӕ цӕуы, уымӕн ӕвдисӕн стӕм иууылдӕр мах нӕ, ӕрмӕст Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы цӕрджытӕ дӕр. Кӕддӕр уӕртӕ цалдӕр азы размӕ фыццаг хатт куы райдыдтой кӕнын ӕппӕтуӕрӕсейон контролон куыстытӕ алы предметтӕй, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарджытӕ дӕр иу стыхстысты, сывӕллӕттӕ дӕр тыхстысты, ахуыргӕнджытӕ дӕр уыимӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ахӕм куысты хуыз уыдис фыццаг хатт ӕнӕзонгӕ. Нӕ йӕ ӕмбӕрстой, цымӕ йӕ цӕмӕ кӕнынц, цымӕ хорзырдӕм фӕзындзӕнис ахуырадыл, зонындзинӕдтыл ӕви нӕ. Йер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт цы куысты хуыз парахатгонд фӕцӕуы, уый равзӕры, равзӕрын кӕны ахӕм хъуыдытӕ. Махмӕ дӕр ирон ахуырады, растдӕр зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ нӕ республикӕйы ахӕм куысты хуыз никуыма уыдис. Кӕддӕр-иу уыдис мониторинг кӕй хонӕм, алы хуызты хуызӕн компьютеры руаджы, кӕм тестыты руаджы, фӕлӕ мӕнӕ ацы аз куыд сараздзыстӕм, афтӕ нын никуыма уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕркастыстӕм уыцы ӕппӕтуӕрӕсеон куысты хуызтӕ куыд арӕзт сты, уыцы схемӕмӕ, уыцы куыстытӕм ӕмӕ мах ирон ӕвзагӕй дӕр бацархайдтам иумӕ гӕсгӕ саразын нӕ контролон куыстытӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн зындгонд у, уӕртӕ суанг дыккаг къласӕй фӕстӕмӕ кӕнынц уыдон. Уыцы куыстыл ахуыр сты йӕ хӕслӕвӕрдтӕ, йӕ блогтӕ кӕй хонӕм, йӕ уыдоныл ахуыр сты. Ӕмӕ мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ контролон куысты куыстытӕ рацарӕзтам афтӕ. Уӕдӕ нын арӕзт сты ӕртӕ хайӕ. Фыццаг хай нын арӕзт у тестытӕй. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕхи банкъарой ӕнцонтӕй сӕххӕст кӕндзысты. Ӕртӕ хайы иу бон цӕудзысты? Ӕртӕ хайы, ома контролон куыст йӕхи мидӕг у ӕртӕ хайы. Аналитӕ цӕугӕ кӕндзӕн иу бон? Цӕудзӕнис иу бон, лӕвӕрд ын цӕуы 90 минутмӕ ӕввахс, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ раздӕр фӕуыдзысты уыцы куыстытӕ ӕххӕстгонд. Уӕдӕ йӕ куыст арӕзт у ӕртӕ хайӕ йӕхи мидӕг. Фыццаг хайы нын сты тестытӕ, лӕвӕрд цӕуы фарст ӕмӕ цалдӕр дзуаппы. Сывӕллонӕн йӕ хӕс у раст бакӕсын, ахъуыды кӕнын, ӕркӕсын дзуаппытӕм ӕмӕ равзарын раст дзуапп. Афтӕ куы бафӕрсат, зӕгъгӕ, ӕмӕ Ахӕм куысты хуызтӕ цыма ӕрвылбон фӕкӕнынц, зындгонд сын сты ӕви нӕ, уыдон зӕгъдзынӕн бӕлвырдӕй: о, тестытӕ арӕх фӕкӕнынц скъолаты, зындгонд у сывӕллӕттӕн уыцы куысты хуыз. Дыккаг хай. Дыккаг хай мӕнӕ ӕнцондӕрӕй зындӕрмӕ афтӕ зонӕм, нӕ ахуырад афтӕ арӕзт у. Ӕнцондӕр сӕ сӕххӕст кӕндзӕн уый фыццаг, стӕй уӕд сабыргай фӕзындӕр кӕнӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Дарддӕр текстимӕ куыст, тексты цухгонд дамгъӕтӕ баххӕст кӕнын, стӕй уӕд цалдӕр хӕслӕвӕрды цӕуы текстмӕ ӕмӕ уыдон сыххӕст кӕнын. Йе уый дыккаг хай. Ӕртыккаг хай та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сфӕлдыстадон хай у, хъуамӕ фенӕм ӕмӕ бамбарӕм сывӕллӕттӕ сӕ бон у зӕгъӕм, фондз хъуыдиады ныффыссын ӕнцон темӕйыл, зӕгъӕм, мӕ мадӕлон ӕвзаг, зӕгъӕм, мӕ Ирыстон, ома фондз-ӕхсӕз хъуыдиады, хуымӕтӕг хъуыдиӕдтӕ, уый дӕр сӕ бирӕ хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Ныв сын лӕвӕрд цӕуы, мӕ уыцы нывмӕ кӕсыс, мӕ афтӕмӕй ныффыстай дӕ хъуыдытӕ. Ирина, мӕ махӕн фарст ис, фӕндзӕм кълас цӕмӕ равзӕрстат? Фӕндзӕм кълас равзӕрстам уымӕн, ӕмӕ райдайӕн скъолайы цы программӕ базыдтой, уый нӕмӕнг хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цымӕ йӕ ныффидар кодтой, цымӕ цы сахуыр кодтой фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласы онг, уыдон иууылдӕр бамбӕрстой ӕви нӕ. Стӕй уӕд, мыййаг, нӕ хатдзӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы куыстӕн кӕндзыстӕм анализ, ӕмӕ уыцы анализмӕ гӕсгӕ рацараздзыстӕм дарддӕр нӕ куыст. Фӕнды нӕ фенын, бӕлвырдӕй ситуаци куыд у, уый. Кӕд, мыййаг, нӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕндӕрхуызон райдайӕн хъӕуы кусын. Кӕд, мыййаг, ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ дӕр бӕлвырд кӕндзыстут? Сывӕллоны зонындзинӕдтӕ комкоммӕ арӕзт сты уроктӕ цы ӕмвӕзадыл цӕуынц, ахуыргӕнӕг сӕ куыд ӕмбарын кӕны, уымӕй. Ома цас ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг курдиатджындӕр у, сфӕлдыстадон цӕстӕй кӕсы йӕ уроктӕм, алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр агуры фӕндаг ӕмӕ йын ӕмбарын кӕны темӕ, уыйас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон ӕнцондӕрӕй сӕххӕст кӕндзӕнис ӕмӕ равдисдзӕнис хорздзинӕдтӕ. Уӕдӕ нӕ мах фӕнды сбӕлвырд кӕнын, цымӕ куыд ӕмбарынц сывӕллӕттӕ, скъолайы цы ӕрмӕг ахуыр кӕнынц, уый. Уӕлдайдӕр та фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уый у фыццаг къахдзӕф. Рӕвдауӕндонӕй ӕрбацӕуынц, зонут ӕй, уым дӕр алы рӕвдауӕндон дӕр ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц, нӕ? Уӕдӕ уыдонмӕ дӕр арӕх цӕуӕм, уӕдӕ гом уроктӕ, уӕдӕ хуымӕтӕджы уроктӕ, уӕдӕ мӕнӕ ӕнӕуый тезгъо куы фӕкӕнынц, уӕддӕр. Ӕмӕ сӕ фенӕм, ома рӕвдауӕндоны программӕмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр зонындзинӕдтӕ ис, уыдон хорз, иттӕг хорз дӕн зӕгъын, афтӕ куы зӕгъон, уӕд уый рӕдыд ныхас уыдзӕн, нӕ? Проблемӕтӕ нӕм куы нӕ уаид, уӕд сыл кусгӕ дӕр нӕ кӕниккам. Фӕлӕ уӕддӕр, ома, ӕрбацӕуынц цӕттӕйӕ. Дарддӕр хъуамӕ скъолайы уыцы цӕттӕдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна ӕмӕ фӕндзӕм къласмӕ хъуамӕ сывӕллон ссӕуа, ссӕуа мӕнӕ дарддӕр арфдӕр зонындзинӕдтӕ райсынмӕ цӕттӕйӕ. Куыд нӕм афтӕмӕй гыццыл кӕмдӕр къуылымпы кӕнӕм. Мӕнӕ фӕнды раиртасын уыцы проблемӕ нын кӕм ис, уый. Уырны нӕ, ацы диагностикӕйӕн хатдзӕгтӕ куы скӕнӕм, уӕд ӕй бӕлвырдӕй фендзыстӕм, кӕцы скъолаты. Уымӕй зонӕм ахуыргӕнджыты, уымӕй зонӕм диагностикӕйы размӕ алы сывӕллонӕн дӕр бацӕттӕ кодтам фӕрстытӕ, дӕс фарсты, опросник, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонӕм, ахӕм. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм, цӕмӕн бакодтам ахӕм куыст. Мӕнмӕ йӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ хъуамӕ мах бамбарӕм, хъӕуккаг сывӕллон равдыста хорз фӕстиуджытӕ ӕви горӕтаг. Ӕмӕ мыййаг кӕд хорз хатдзӕгтӕ чи равдыста, уымӕн йӕ бинонтӕ иронау дзурынц. Ома ӕрвылбон хъусы ирон ныхас, пайда кӕны ӕмӕ хъуыды кӕны ма афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ мыггаг ирон у, хъыгагӕн, мадмӕ фыд хицӕн сты, сывӕллон фыды мыггагыл баззад, фӕлӕ ӕвзаг нӕ хъусы. Мад дзуры йе йӕхи мадӕлон ӕвзагыл, йе уырыссагау. Уӕдӕ хъуамӕ уый дӕр Мад ирон хъӕуӕддӕр арӕх сывӕллон иронау нӕ дзуры. Цы йӕ сусӕг кӕнӕм? Хъыгагӕн, Лада. Ома уыцы фӕрстыты руаджы йӕ бамбардзыстӕм ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм. Мӕн ӕрдӕбон куыд бафиппайдтай, афтӕмӕй, зӕгъгӕ, къуылымпыдзинӕдтӕ уым ис ӕмӕ цас уӕрӕх сты, цас стыр сты, цас хъыгдарынц ӕмӕ куыд ахадынц куыстыл? Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕм куы нӕ уаид, уӕд мах цы хабармӕ бӕллӕм, мӕнӕ рацу, мӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурынц, мӕнӕ рацу ӕмӕ ныййарджытӕ кӕстӕртимӕ фӕцӕуынц уынгты ӕмӕ иронау дзурынц, уӕд афтӕ уаид. Фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фенӕм. Къуылымпыдзинӕдтӕ та уыдон сты, ӕмӕ мӕнӕ цӕуылнӕ дзурынц? Уӕдӕ ахуыр кӕнӕм, уӕдӕ чингуытӕ, уӕдӕ программӕтӕ, уӕдӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, конкурстӕй райдай, олимпиадӕтӕй нӕхи ратон-батон кӕнӕн алырдӕм дӕр нӕ, мӕнӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сын саразӕм, уӕддӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ нын кӕд мыййаг ацы куысты хуызы руаджы нӕ бон бауайд бамбарын, кӕд мыййаг нӕ методикӕтӕ фӕивын хъӕуы. Ахуыргӕнджытимӕ ӕндӕр хуызы, кӕд нӕ сӕрмагондӕй ӕндӕр программӕтӕ рацаразын хъӕуы, уыдонмӕ кӕд ӕндӕр чингуытӕ саразын хъӕуы, ома ныртӕккӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ бӕлвырдӕй афтӕ уыдзӕнис, уый гӕды ныхас у, нӕма йӕ зонӕм, мах дӕр сӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсӕм, фӕлӕ стыр куыст бакодтам нӕхъӕн республикӕимӕ. Ныридӕгӕн уал бацӕттӕ кодтам мӕнӕ иннӕ ӕппӕтуӕрӕсейон контролон куыстытӕн демо-верситӕ, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонӕм, ахӕмтӕм. Уымӕй уӕлдай иу демо-верситимӕ бакуыстам фӕндзӕм къласы цыдӕриддӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдонимӕ. Ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕ бабӕрӕг кодтой ӕппӕт районтӕ дӕр. Сарӕзтой ахуыртӕ ахуыргӕнджытимӕ. Мӕнӕ афтӕ иугай равзӕрстой ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Райдиан кълӕсты хицӕн ахуыргӕнджытӕ вӕййы ирон ӕвзагмӕ литературӕйӕн ӕви сӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг дӕр фӕдӕтты? Афтӕ дӕр нӕм ис, афтӕ дӕр нӕм ис, уымӕн ӕмӕ... Ӕмӕ уӕд уый зонындзинӕдтыл ӕвзӕрыздӕм нӕ ахады? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъон, бӕлвырдӕй ахады уый дӕр раст нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уыцы предметтӕ дӕр, ома уыцы предметтӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы, домӕнтӕм ма афтӕ дарддӕр сты, уӕд афтӕ фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг дӕр уӕд фӕстейы ма баззайа. Ома, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ис ахӕм ахуыргӕнджытӕн райдиан кълӕсты кусынц, фӕлӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ уыдис раздӕр йӕ географи, йӕ биологи дӕр. Фӕлӕ иронау дзуры, ирон ӕвзаг зоны. Нӕ, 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 ахӕм ахуыргӕнджытӕ нӕм нӕй. Ӕппӕт ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм дӕр ис профилон ахуырад. Кӕд, мыййаг, ахуыр нӕ фесты университет, уӕд рӕстӕг колледж дӕр уыди, институт дӕр уыдис. Кӕд, мыййаг, уым нӕ райстой ахуырад, уӕддӕр ӕй зонут, ис нын ахӕм гӕнӕнтӕ, ӕмӕ 6 мӕйы дӕргъы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕндӕр дӕсныйад райсын у сӕ бон ӕмӕ кусын. Афтӕ ӕнхъӕлут ӕмӕ сӕ ууыл ныууадзӕм нӕ 6 мӕйы цы у, цӕмӕй ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсай. Кӕддӕр университеты куы ахуыр кодтон, уӕд нын методикӕ касти Бежаты Фаризӕт, иууылдӕр ӕй зонӕм, ӕмӕ нын фыццаг лекцийы афтӕ загъта, афтӕ ма кӕсӕт методикӕ иу у. Методикӕ дӕ къласы цал сывӕллоны бады, уал методикӕйы нӕм ис. Уӕддӕр ӕй не мбӕрстон, цалынмӕ мӕхӕдӕг скъоламӕ не рбацыдтӕн, мӕ сывӕллӕттӕм нӕ кастӕн, уӕдмӕ. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр Йосы ахуыргӕнджытӕн дӕр зонӕм ӕй чи сты, цы сты, ахӕмтӕ нӕм стӕмтӕ йеддӕмӕ нӕй раст зӕгъгӕйӕ. Се ппӕтмӕ дӕр ис профилон ахуырад. Рӕстӕг искуы дӕрддзӕф рӕтты Дӕрддзӕф рӕтты дӕр ӕртӕккӕ нӕм мӕнӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ иннӕ предметтӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕй, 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 махмӕ нырма ахӕм уавӕртӕ нӕй. Цы рӕстӕг нын радих кодтой, уый размӕ згъоры ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, бакуыстат ма чингуытыл дӕр, уыцы чингуытӕ экспертизӕйы ацыдысты ӕви нӕма, стӕй кӕд ома семӕ сразы уӕд кӕд сӕ райдайсты пайда кӕнын скъоладзаутӕ? Чингуыты хабар дӕр ӕнцон нӕу. Раздӕр ӕз дӕр мӕнӕ уыцы куыст куы райдыдтон кӕнын, гӕххӕттӕм ӕркастӕн, закъонтӕм, бардзырдтӕм афтӕ дарддӕр мӕ уагӕвӕрд афтӕ уыдис фыст, зӕгъгӕ, дам, уыцы куыст ӕртазмӕ ахӕсс, мӕхи ӕртазы цы куыст кӕнай, уый цавӕр куыст уыдзӕнис. Бауырнут, бынтон ӕнцон куыст нӕу. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ ӕппӕты фыццаг домӕн у ахӕм: саразын программӕтӕ. Программӕтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой федералон домӕнтӕн. Уыцы программӕтӕ сты сӕ домӕнтӕ иумӕйаг ӕппӕт национ республикӕтӕн дӕр. Ома мӕнӕ иннӕ предметтӕн цы иумӕйаг программӕтӕ и, махӕн дӕр сӕ афтӕ скодтой сӕ концепци. Нӕ, сӕ арӕзт хъуамӕ уа афтӕ. Уыцы программӕтӕ арвыстам экспертизӕмӕ. Уыдон ацыдысты экспертизӕ федералон номхыгъдмӕ хаст ӕрцыдысты. Ахӕм кӕд уыди, никуы фыццаг хатт Ирыстоны сӕрыстыр дзы уыдыстӕм. Уый уыди фыццаг къахдзӕф. Ӕнцон нӕ уыд хорзӕй хъуыды кӕнын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытимӕ, цал ӕгъуыссӕг ӕхсӕвы арвыстам, уыдон бацӕттӕгӕнгӕ, уӕдӕ кафедрӕйы кусджытӕ. Фӕлӕ дарддӕр чиныг бацӕттӕ кӕнын. Зонут ӕй, ивгъуыд аз сарӕзтам конкурс, стӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм, цымӕ чи кусдзӕнис уыцы чингуытыл. Ахӕм конкурс дӕр та никуы уыдис. Фыццаг хатт та йӕ сарӕзтам уый дӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ сӕргъыл цы министр Албегты Эллӕ уый афтӕ зӕгъы, нӕ уый йӕ хъус тынг дары ирон ӕвзаджы хабӕрттӕм, проблемӕтӕм. Уайтагъд фӕзӕгъы, цӕй хуыздӕр куыд у, афтӕ бакӕнӕм. Иумӕ дӕр лыстӕг ӕркӕс, мӕнӕ ацы хъуыддаг дӕр алцыдӕр зоны. Ӕмӕ загъта, уӕдӕ хъуамӕ алкӕмӕн дӕр бар уа, уӕд та ма нӕм ахӕм дӕсны ахуыргӕнджытӕ, йӕ кӕмдӕр ма ис ахӕм кусджытӕ, ӕмӕ загътой, мӕнӕ ӕз ныффысдзынӕн, уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ мӕм ис, уыйбӕрц ныфс мӕм ис, мӕ ныффысдзынӕн чингуытӕ. Мӕ сарӕзтам ахӕм конкурс фыццаг хатт. Хъыгагӕн, хъыгагӕн, нӕ разындис ахӕмтӕ. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ныртӕккӕ цы ахуыргӕнӕн пособитӕй кусӕм, уыцы автортӕй фӕстӕмӕ. Уӕдӕ уыдонимӕ кусӕм, цӕттӕ кӕнӕм. Ныридӕгӕн уал, ныридӕгӕн уал, мӕнӕ нӕм цы чингуытӕ, цы пособитӕ уыдис, уыдоныл афтӕ бакуыстам, цӕмӕй домӕнтӕн дзуапп дӕттой. Мӕнӕ йайас бардзырд, йайас уагӕвӕрд, ӕмӕ дзы цас домӕнтӕ ис, уый куы ркӕсат, уӕд сыл ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзыстут фыццаг кастӕн. Фӕлӕ нӕ чингуытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой уыцы домӕнтӕн. Ныридӕгӕн уал ӕрцӕттӕ кодтам стыр чиныджы. Райдайӕн скъолайы уӕдта ӕвзаг дӕр, литературӕ дӕр, уыимӕ мӕнӕ паддзахадон ӕвзаг кӕй хонӕм, уый дӕр, мадӕлон ӕвзаг кӕй хонӕм, уыцы чингуытӕ. Фӕлӕ домӕнтӕ чи фидар кодта? Уӕрӕсейы паддзахад, Уӕрӕсейы министрад, уыдон мах домӕнтӕ не сты, уыдон федералон домӕнтӕ сты иууылдӕр. Ӕмӕ уал ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтам стыр чиныджы. Уыдон дӕр хуымӕтӕг комплекттӕ не сты. Алы чиныгмӕ дӕр ис электрон чиныг. Уыцы электрон чиныг цы у? Ома мын сахуыр стӕм PDF-ный формат зӕгъгӕ байгом кодтам. Нӕ, уый электрон чиныг нӕ хонӕм. Уый у йӕ электрон формат. Электрон чиныг та у уый, ӕмӕ сывӕллон куы байгом кӕна уыцы электрон чиныг, уӕд дзы фендзӕнис бирӕ, ныртӕккӕ ахуыр кӕуыл сты, QR-кодтӕ кӕй хонӕм, ахӕмтыл. Ныххӕцыди йыл ӕмӕ ахызт цымыдисаг хӕслӕвӕрдмӕ. Интерактивон куысты хуызы сӕххӕст кӕндзӕни хӕслӕвӕрд. Зӕгъӕм, абон базонгӕ сты номдартимӕ ӕмӕ сын ахуыргӕнӕг хӕдзармӕ радта мӕнӕ уыцы куысты хуыз сӕххӕст кӕндзысты. Уӕд се ппӕтӕн дӕр уыдзӕнис уыдонӕй пайда кӕнын электрон чингуытӕн. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис бирӕ аудиофайлтӕ. Ермана ирон ӕвзаг куыд паддзахадон цы къордты ахуыр кӕнынц, уыдоны фылдӕр аудировани вӕййы зонӕм ӕй нӕ. Ӕмӕ йе уыцы аудио файлтӕ дӕр иууылдӕр сты уыцы электрон чингуытӕ. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ ныййарджытӕн дӕр афтӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис уӕлӕмхасӕн ссылкӕтӕ, зӕгъӕм, литературӕйӕ Юсуфы фыссӕджы тыххӕй ма кӕм и цавӕрдӕр ӕрмӕг базонын, доклад цӕттӕгӕнгӕйӕ, проектон куыст цӕттӕгӕнгӕйӕ. Бирӕ, бирӕ куыст сыл уыдис. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы Хуыцауы фӕнды мӕ хъаруйӕ уыцы чингуытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты. Афтӕ мӕ куы бафӕрсат ӕмӕ сӕ цыма федтой ахуыргӕнджытӕ, искӕмӕн сӕ ам мӕнӕ нӕхимӕ республикӕйы равдыстат, уӕд уын рагацау зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ та ам дӕр министры хъӕппӕрисӕй ӕрвыст ӕрцыдысты ӕппӕт районтӕм, уымӕй уӕлдай методисттӕм, уымӕй уӕлдай ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ сын загътам, мӕнӕ сӕм ӕркӕсут. Цӕттӕ сты автортӕ уӕ хъуыдытӕ байхъусынмӕ? Афтӕ бамбӕрстон, чингуытӕ сты нырыккон ӕмӕ ӕппӕт ӕртӕккӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ бирӕтӕ сты ацӕргӕ адӕм. Уыдон сыл сарӕхсдзысты кусын? Сарӕхсдзысты, уымӕн ӕмӕ сӕм уыдзӕнис методикон, бӕлвырд методикон амынддзинӕдтӕ ахуыргӕнджытӕм. Мӕнӕ райс ӕмӕ кус ӕмӕ дын ма кӕд исты къуылымпыдзинад уа, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, центр, ирон ӕвзаджы райрӕзты центр дӕр, институт дӕр нӕ зӕрды ис скӕнын семинартӕм. Ёсы чингуытӕ куыддӕр рацӕуой, афтӕ кӕндзыстӕм семинартӕм, хондзыстӕм автортӕ, методикӕ, куыд амонын хъӕуы растдӕр, цӕмӕй уый фӕхӕццӕ кӕной нӕ ахуыргӕнджытӕм. Ай дӕ цымыдисаг дӕм нӕ кӕсы уыцы чиныг фенын. Мӕхимӕ дӕр сцыбӕл дӕн дӕ ӕрвӕццӕгӕн. Ӕрдӕбон ма мын электронон хуызы чингуыты кой дӕр не скодтай, уый та мӕм гӕсгӕ ӕрыгӕттӕ ныртӕккӕ бирӕ пайда дӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр зонӕм ӕй, цӕмӕй пайда кӕнынц. Куыд фӕзӕгъынц, цардӕй равдисдзӕн, нӕ? Уыйбӕрц сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ телефонты тынг дӕсны сты, мӕ уарзынц ахӕм куысты хуызтӕ. Мӕ гӕсгӕ ӕппӕты фыццаг цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕндзӕнис сывӕллӕтты зӕрдӕты ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Бузныг дын, Ирма, ма та цымыдис кӕсы ныртӕккӕ цыма нӕ рекламӕ цы цӕмӕ фӕсиддзӕн мӕ нын цы зӕгъдзӕнис, ой ма райсут дзӕбӕх у, зӕгъгӕ. Хъусӕм рекламӕмӕ. Бузныг. Дӕуӕн та бузныг. Ансамбль «Дети горы» ӕвзонг артисттӕ ӕрӕджы сыздӕхтысты Сочийы. Уыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон хореографион конкурс «Пересвет» номинаци «Адӕмон кафты» раст дыууӕ хатты уӕлахиздзаутӕ систы. Дыууӕ боны Уӕрӕсейы ӕртын хореографион къорды ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Ансамбль «Дети гор» ныр бирӕ азты дӕргъы у нӕ республикӕйы фидауц. Къорды аивадон разамонӕг Козаты Станислав хъӕппӕрисӕй сывӕллӕттӕ сӕхи хорз ӕвдисынц нӕ бӕстӕты, нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр. Уымӕй уӕлдай ацы аз ансамблы ӕххӕст кӕны 30 азы. Уымӕй хуыздӕр ӕфсон ма цы уа студийы аныхас кӕнынӕн зӕрдиагӕй ӕгас цуай зӕгъӕм къорды аивадон разамонӕг Козаты Станиславӕн, сӕмбӕлд ма нӕм Хӕутаты Зитӕ дӕр. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз, мӕ уын стыр бузныг, рохуаты нӕ кӕй нӕ уадзут, уый тыххӕй. Ну, куыд ныууадзӕм, ахӕм арфӕйаг хъуыддӕгтӕ кӕнут республикӕйӕн ӕмӕ сӕ хъуамӕ се ппӕт дӕр зоной. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, куыд ацыдыстут Сочимӕ? Арӕх уӕм вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хуынды гӕххӕттытӕ ӕви хонгӕ уӕ кӕнынц уӕвгӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуынды гӕххӕттытӕ нӕм ӕгӕр бирӕ дӕр ма и, фӕлӕ ӕртӕккӕ йӕхӕдӕг нӕ зонут, алцыдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕнгӕ у. Фӕлӕ ацы хатт афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, Сочимӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕгӕр бирӕ дӕр ма сӕмбырд стӕм. Куы нӕ зӕгъон, ӕртӕккӕ цал адӕймаги аздзыстӕм, уыдон сӕртыл ныххӕцдзыстӕм. Уый ма зымӕджы раздысут, сӕрды куы здаиккат. О, о, ӕмӕ ма афтид мадӕлтӕ дӕр фынддӕсӕй немӕ ацыдысты. Иу ныхасӕй уыдыстӕм дыууӕ ӕмӕ вагоны, поезды вагонтӕй. Ӕвӕццӕгӕн дӕ хъуыр дӕр уым ныффӕсус ис, нӕ? Нӕ, мӕ хъуыр уже, куыд фӕзӕгъынц, мӕ куыст афтӕ у, мӕ хъуамӕ фӕндыртӕй хъӕрдӕрӕй дзурай, цӕмӕй дӕ сывӕллӕттӕ хъусой ма. Кӕйдӕр загъдау, уӕхӕдӕг ӕй загътат, уже цал азы рацыди. Хъуыр дӕр йӕ куыст кӕны. Телевизормӕ кӕсджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъынц, Аланийы компанийы кусӕг ацы студийы цы агуры, зӕгъӕм ӕй бамбарын кӕнӕм. Зита Хӕутаты мах раздӕр иумӕ куыстам, Уый дӕр дӕ ахуырдзау уыдис, нӕ? Уый дӕр мӕ ахуырдзау уыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ та у мӕ ахуырдзауӕн йӕ мад. Ӕмӕ сӕ хуыздӕр чи арӕхсы? Уау, лӕппуйӕн дзы мбал нӕй, ахӕм азарт ратты, ахӕм характер ратты, кӕд мӕ хъусы, уӕддӕр. Фӕлӕ сӕ иу хатт куы нӕ раппӕлай, уӕд уый дӕр раст нӕу. Ӕппӕты къаддӕртӕ сты, ӕртӕйӕ уыдысты. Иу дзы Дзамболат, уӕдӕ ма дзы дыууӕ ис, Хетӕг ӕмӕ ма ӕртыккаг дӕр семӕ. Ӕмӕ ахӕм азарт раттынц, мӕ уже хистӕртӕ дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ скафынц. Германы Лады махӕн Станислав загъта, ома азарт раттын, зӕгъ, Германы цӕй кой кӕнӕм, нӕ режиссертӕ нал зӕгъӕм, мӕ нӕ уадзӕм, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр равдисой, мӕ цалынмӕ вдисой, уӕдмӕ мах ныхас кӕнӕм. Мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн уӕ репетицийы ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ды, Станислав, фӕлмӕн, бынтон фӕлмӕн нӕ дӕ сывӕллӕттимӕ бафиппайдтон. Афтӕ нӕ зӕгъын, разамонӕг фӕлмӕн уӕз Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ уый раст нӕу, фӕлӕ бамбарын мӕм никӕмӕ мӕ гӕсгӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цас уый куыд растдӕр зӕгъон, адӕмӕн, цӕмӕй сабимӕ, ома хъӕддыхӕн ма уай, фӕлӕ требовательный дзурынмӕ хъавын. Домаг. Цас домагдӕр уа, уыйас хуыздӕр у ахуыргӕнӕгӕн. Куыд уый зоныс, се хсӕвты куы бафӕрсай, кӕй уӕ фӕнды фыццаг ракафын, сӕ къухтӕ сисдзысты иуылдӕр, фӕлӕ сисыны фӕстӕ ма дзы зонын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй зонай, уый тыххӕй та архайын хъӕуы. Мӕртӕккӕ та иуылдӕр фӕсивӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сты зивӕггӕнаг. Ӕмӕ йыл куы нӕ схъӕртӕ кӕнай, уӕд се ппӕт размӕ нӕ цӕуынц. Ис дзы ахӕмтӕ дӕр, фӕлмӕнӕй кӕмӕн зӕгъай, мӕ уӕд фӕразмӕ вӕййы. Фӕлӕ сӕ фылдӕр сты ахӕмтӕ, мӕ кӕцытӕн зӕгъын хъӕуы, фезмӕлут, мӕ уӕд змӕлын байдайынц. Ӕмӕ иу методикӕ ис, фарн бирӕ мӕ кӕстӕр кастис иу рӕстӕг кӕфтытӕ мӕ фӕстӕ цы ансамбль куы схъӕдтой, дӕ ничуал бахъуыдис. Ӕмӕ ӕмӕ хъӕр кодта. Мӕн афтӕ зӕгъ, Марина Лжан хуымӕтӕджы нӕ хъӕр кӕны. Жан никуы фехъуыстай, мад йӕ сывӕллоныл хъӕр кӕны. Жан уый тыххӕй хъӕр кӕны, мӕ нӕ уарзы, уый цӕмӕй цыдӕр базона. Афтӕ. Емӕ ахӕм бирӕ загътон, дыккаг бон нал ацӕудзӕн. Тынг дзӕбӕх цыдис. Фӕлӕ ныр Зитӕмӕ рахизӕм. Зитӕ, бирӕ ансамбльтӕ ис нӕ республикӕйы. Цӕмӕ дӕ бафӕндыдис Станислав ма кӕн дӕ сывӕллоны? Дӕхӕдӕг дӕр уым кӕй кафт, уымӕ гӕсгӕ ӕви ма ӕндӕр цавӕрдӕр? Иу цыдӕр сусӕгдзинад уын раргом кӕндзынӕн. Кӕд ӕй раргом кӕндзынӕн, сусӕгдзинад нал уыдзӕн, фӕлӕ хорз. Ансамбль мӕ бон кафын куы нал уыди, уӕд уыди ныллӕдзӕм азты кӕрон. Стӕй скъола дӕр фӕуд кодтон, мӕ мӕхи цӕттӕ кодтон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны экзаментӕм. Махӕн рӕстӕг уыди тынг зын мын уыди, кӕй мын бахъуыди ацӕуын ансамблӕй. Стӕй уыцы рӕстӕг, чи нӕм кӕсы, уыдон ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнынц, зын рӕстӕг уыди. Вот афтӕ уай ма дӕ фыццаг ахуырдзаутӕй уыдис, нӕ науӕдзӕм азтӕм кӕд ацыдтӕ, уӕд о. Ӕмӕ фӕстӕдӕр университеты ахуыргӕнгӕйӕ уӕ фарн бирӕ мой дӕр нӕма уыдтӕн, уӕд афтӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, искуы мын цот куы уа, уӕд ацы ансамбль ма куы уа, ма цы аивадон разамонӕг, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг ратдзынӕн. Ссардзынӕн ӕй, ме ратдзынӕн. Фыццаг, фыццаг хаттӕй куы цыдтӕн, уӕд Станислав Султановичмӕ нӕ бадзырдтон, фӕлӕ Ирусланмӕ, Кънататмӕ. Мӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта. Тынг, тынг. Мӕнӕ йе рдӕр дзурынмӕ. Афтӕ у, афтӕ. Мӕ зӕрдӕ тынг уынгӕг кодта. Мӕ цал аздзыдӕй бакодтай дӕ кӕстӕры? Фондз уым сыххӕст, цалдӕр боны фӕстӕ фондз азы уым сыххӕст. Ма ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ мын цӕстмӕ ныхас ма рауайӕд. Ацы къорд у ӕмвӕзадмӕ схизын, уый иу хабар у. Фӕлӕ цӕмӕй уыцы ӕмвӕзад, цы ӕмвӕзадмӕ схизай, дзӕвгар рӕстӕг фӕдарай ӕмӕ йӕ бындӕр ма ӕркӕнай, ууыл кусын хъӕуы. Мод мын ахӕм куыд ӕй зӕгъон, ерысты архайдзынӕ, нӕ? Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй фӕстӕмӕ рахизӕм Сочимӕ, уыцы уысмтӕ кофе хъусын кодтой, рамбылдта, сывӕллӕттӕ цин кодтой, мӕнӕ нӕм ӕртӕккӕ видео рӕнхъ дӕр ис, о, ӕртӕккӕ та равдисдзысты нӕ режиссертӕ, табуафси. Сочи хабар. Ӕз ма йыл бафтауон, куы рбацыди, уӕд йӕ зӕрдӕ суынгӕгимӕ, дам, мӕхицӕн цы нӕ бантыст, уый мӕ кӕстӕрӕн куы бантысид, уый, дам, мӕ тынг фӕнды, зӕгъгӕ. Зӕгъын, тыхсгӕ дӕр ыл ма кӕ. Тыхсгӕ дӕр ыл ма кӕ, зӕгъын, ӕрмӕстдӕр цӕугӕ кӕнӕд, ма фӕтӕрсӕд. Уымӕн мӕ гыццыл уыди, бынтон гыццыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ дыккаг къласӕй куы цӕуиккой кафынмӕ, уӕд сын хуыздӕр уаид. Уымӕй раздӕр Ерӕй зӕгъон дзӕгъӕл цыд кӕнынц, уый дӕр раст нӕу, фӕлӕ Мӕ цал хатты уыдысты? Ерзамболат, зӕгъӕм, цал хатты уыдис ахӕм ерысты? Дыккаг хатт ацыди, дыккаг хатт. Ныр та арӕх фӕцӕут, афӕдз цал хатты ацӕут? Афӕдз мӕн ӕртӕккӕйы заманы Европӕимӕ змӕстытӕ куы стӕм, модернмӕ афӕдз дыууӕ ӕртӕ хатты. Уый дӕр нӕ бӕстӕйы мидӕг? Уый нӕ бӕстӕйы мидӕг. Афтӕмӕй уый размӕ ӕрмӕстдӕр фӕсарӕнтӕм цыдыстӕм дыууӕ хатты. Стӕй ма мӕ фӕнды мӕнӕ Аидӕйы ныхасмӕ гыццыл фӕстӕдӕр рахизын. Мӕнӕ афтӕ нӕ загътай, карз у, зӕгъгӕ, бынтон бынтон домаг. Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы нӕ уыдаид мӕ куы нӕ уаид, ӕртӕккӕ ма уӕддӕр фӕфӕлмӕндӕр и гыццыл. Уый йӕм дӕхӕдӕг нӕ соситы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз дӕр ма дзы уӕддӕр ма дзы ӕз дӕр ус цӕстӕй йӕм кӕсын. Уӕд куыд уыди? Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ дӕр мӕнӕ дисциплинӕ кӕй хонынц, уый нӕ уаид. Махмӕ дӕр уыцы рӕстӕгӕй не мбӕрстам, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ нӕ фӕлтӕрӕй, фӕлӕ уый фӕстӕ азтӕ куы рацыд, уӕд мӕнӕ уырыссагау дисциплинӕ кӕй хонынц, уый ууыл сахадыдта. Абон махӕн нӕ ныхас дисциплинӕйыл нӕу, абон махӕн у нӕ ныхас уӕлахизтыл. О, ӕмӕ ма цӕй тыххӕй зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, Ерманы дарддӕр ахӕм ӕмбары ӕмӕ иууылдӕр ансамбль Дети гор цавӕр ӕмвӕзадыл сты, уый, фӕлӕ Ерманы дарддӕр куы фӕвӕййынц кафт къорды уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ куы схизынц, зӕгъӕм, сабитӕ чи фӕкафы, уыдон, уӕд дарддӕр дӕр сӕ фылдӕр кафты фӕндагыл ацӕуынц ӕви куыд рауайы сӕ хъысмӕт? Сӕ фылдӕр ацӕуы ахуыры фӕндагыл. Фӕлӕ ахуыры фӕндагыл куы ацӕуынц, уӕддӕр уӕлдӕр ахуыргонд университеты уым дӕр кафынмӕ бацӕуынц, уый дӕр сын уым пайда вӕййы. Бирӕтӕ дзы аланмӕ дӕр ацӕуынц, чи дзы циркмӕ ацӕуы, ӕртӕккӕ ныххӕлиу сты, мӕ зӕххы къорийыл кӕм нӕ сты нӕ цот. Ай фыццаг ма, зӕгъгӕ, иу цалдӕр азы размӕ Сахалин дӕр уыдыстӕм, Хём дӕр ма нӕм дзы ӕрбагӕпп кодта. Дӕ раздӕры хъомылгӕнинӕгтӕй. Ӕмӕ дӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй раздӕры хъомылгӕнинӕгты ӕрӕмбырд кӕнай ӕмӕ иу кафт сӕвӕрат? Бӕгуыдӕр. Мӕнӕ 30 азы сӕххӕст ис, нӕ? Ис мӕм цыдӕр фӕндтӕ мӕм ис, мӕ къухы куы бафта, уӕд бӕгуыдӕр скӕндзыстӕм, уӕдӕ ма сӕ кӕд сӕмбырд кӕндзынӕ. Цӕрӕнбон бирӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Хъуыдытӕ фыссын хъӕуы, ныффыссын. Хъуыдытӕ фыст сты, иууылдӕр фыст сты, тыхсгӕ ма. Ногдзинадӕй сын ницы загътам. Рохӕй дзы мӕнмӕ гӕсгӕ ничи Дарддӕр уӕ цавӕр фӕндтӕ уӕм ис, фӕнды нӕ базон. Йе дарддӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕ сӕйрагдӕр ансамбль республикӕйы у Алан. Ӕмӕ Алан иумӕйаг концерт сарӕзтой Сасана ансамблимӕ, Нохчиимӕ. Ӕмӕ Уыцы иумӕйаг концерт, концерт дружбы хъуамӕ Аланмӕ Нохчел ма фӕуа, фӕлӕ йӕ ӕргом фӕсивӕдмӕ адӕттой. Ӕмӕ дзы уыцы ӕрыгон фӕсивӕд стӕм мах. Детигор ӕмӕ фыццаг хъуамӕ мах ацӕуӕм Цӕцӕнмӕ, стӕй махмӕ та хъуамӕ ссӕуа сӕ ансамбль Даймохъ схуыйны, афтӕ уый дӕр у государственный ансамбль. Ахӕм йедтӕ нӕм ис пълантӕ. Ирон адӕмӕн хъӕбатырдзинад сӕ туг ис. Козатӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кафт сӕ туджы цал стут разамонджытӕ? Козатӕн, дам, сӕ кӕнджытӕ дӕр кафгӕ кӕнынц, афтӕ ма хынджылӕг кӕнынц иууылдӕр. Мӕ хистӕр чи у, Зелим, Зелим, уый афтӕ фӕзӕгъы. Нӕхъӕн республикӕйы адӕм, дам, кафын ахуыр кӕнӕм, ӕмӕ, дам, нын бузныг дӕр ничи зӕгъы. Мӕнӕн йӕ тӕккӕ зӕгъы, стыр бузныг. Ну, кӕйдӕр загъдау, махӕн нӕхицӕн фестиваль дӕр уыди, уый дӕр Зелимы хъуыды Ома мыггагӕн? Мыггагӕн, о. Козаты кафты, зӕгъгӕ, в кругу танца Козаевы. Емӕ дзы скодтам цыппар фестиваль, цыппар азы нын фӕд-фӕдыл цыдис. Стӕй уже Зелимы куы сивтой, ансамблы хицау куы сис, уӕддӕр ма иу хатт скодтам, фӕлӕ уымӕй фӕстӕмӕ нӕма бантыст. Ӕнӕуи та Зелим, Зелим, Жанна. Станислав. Ну, ис ма дзы. Цыппар стут мӕнмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстон дӕр ма дзы ис. Афтӕ. Фирмӕмӕ та ахӕм фарст фӕзындис. Станислав, нӕм чи кӕсы, уыдонӕй бирӕтӕ зӕгъдзысты, тӕхуды мӕнӕ аивадон разамонӕгӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм адӕймаджы уынӕм, ома гуырвидауц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ гъер чидӕр та зӕгъдзӕн, уӕд махӕн та цы гӕнгӕ у, кӕд дӕм исты сусӕгдзинӕдтӕ ис мемӕ нӕ Хистӕр къорды адӕмӕн ма кафтыты къордтӕ. Сусӕгдзинад дӕр мӕм нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр хъуамӕ йӕхи куыстӕй архайа. Хуыцауӕй лӕвӕрд у, нӕ уый нӕ зон, фӕлӕ ерыс ахуыр кодтон строитель, йе стӕй уӕд историкыл. Афтӕмӕй та ӕппыныдзухдӕр кодтон кафгӕ. Мӕ-иу мӕнӕ куы загътой диетӕтӕ, цыдӕртӕ, цавӕр диетӕ, залмӕ куы бацӕуай мӕ бахатыр кӕ, фӕлӕ дӕ хид куы акалай, уӕд цасфӕнды куы бахӕрай, дӕр дыл нӕ бахӕцдзӕн. Бамбӕрстам. Ӕмӕ гъер мӕнӕ ды сабитимӕ кусыс фылдӕр, ӕмӕ уыдон ӕмбарӕм, уӕддӕр семӕ ӕнцондӕр у кусын, стӕй сӕ къахфындзыл слӕууын дӕр ӕнцонтӕй у. Фӕлӕ гъер зӕгъӕм, мӕнӕ мах, мӕнӕ гъер ме мгаре Ладӕй, гъер мӕнӕ мах куы бафӕнда Ладӕимӕ кафджытӕм ацӕуын, уӕд цас рӕстӕгмӕ бантысдзӕн нӕ къухы исты? Уыцы хъуыддаджы ӕрмӕстдӕр хъӕуы, цӕмӕй уӕм уа тынг ахсджиаг, уӕ зӕрдӕйы цӕмӕй уӕм цӕуа тынг кафын, ӕндӕр дзы ницы. Ома уӕлдай нӕу? Уӕлдай нӕу. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ис сахуыр кӕнын кафт. Уымӕн рӕстӕг ӕрмӕстдӕр рӕстӕг. Уӕвгӕ нӕм ис хистӕрты къордты ансамбльтӕ, нӕ фӕлӕ дӕу нӕ фӕнды дӕхи саразын ахӕм къорд? Мама, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕма базӕгъон. Бузныг дын. Уый худӕн тыххӕй загътон, фӕлӕ адӕймагӕн рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы, гъе нӕ бауырндзӕни. Райсомӕй изӕрмӕ адӕймаг йӕ къордыл куы нӕ хъуыды кӕна, уӕд размӕ дӕр нӕ ахиздзӕнис. Зита, ӕмӕ дӕу знон дӕр ма куы дзырдтам, куы ныхас кодтам демӕ, зӕгъгӕ, мӕм афтӕ ахӕм ныхас нӕм рауад, ома кӕд мӕхӕдӕг ӕмӕ мӕхицӕн уыйас нӕ бантыст, уӕд мӕнӕ мӕн лӕппуйӕн, мӕ кӕстӕрӕн бантысдзӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ загътай афтӕ, цӕуыннӕ уыд? Ис рӕстӕг нырма. Фӕндыди ма йӕ кафын. Фӕндыди ма мӕ кафын. Мӕ куыст кӕнӕм, дӕу тыххӕй дзурӕм уыцы Йӕ бинойнагӕй нӕ уадзы, ӕвӕццӕгӕн, ус йӕ хӕдзары хабӕрттӕ кӕнын хъуыды. Мамам курдиат уыди. Алцӕмӕ дӕр арӕхсӕн ис, хӕдзары дӕр, кафын дӕр, куысты дӕр. Зӕгъгӕ дӕр кодтон, ермӕ нӕ фынддӕсӕй немӕ нӕ уыдысты фестивалы. Мӕ зӕгъын, фыццаг мах Кипры уыдыстӕм, мӕ дзы Украинӕйы ансамбль ссыдис. Немӕ архайдтой фестивалы. Ӕмӕ сӕ фӕрсын зӕгъын, афтӕ уӕм кӕсын иуыздыгӕй мӕ кафджыты хуызӕн не стут, мадам, ӕй базыдтай, кафджытӕ не стӕм. Махӕн дӕр, дам, нӕ цот мӕнӕ дӕуӕн цы ансамбль, ахӕм ансамбльмӕ цӕуынц. Емӕ, дам, сӕм бахӕлӕг кодтам сӕ руководителӕн загътам, дыууӕ кафты ма нысвӕрмӕ искӕнӕм арвитзӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ дыууӕ кафты сывӕрдтой ӕмӕ фестиваль. Дын рауайӕд. Ныр та мады, ныр та ныййарджыты кафт зӕгъгӕ. Ӕз ма зӕгъон фылдӕр, ӕз ахӕм иунӕг нӕ дӕн. Станислав Султановичмӕ чи кафыди, ма абон йӕ кӕстӕрты чи рбакодта кафынмӕ, ахӕм иумӕ дыууӕ адӕймагы не стӕм. Ӕрмӕст концертон группӕты нӕ къордты, фӕлӕ кӕстӕр къордты дӕр ис ахӕм ныййарджытӕ. Ӕрдӕбон федтон къам ӕмӕ уыдыстут тынг стыр коллектив стут. Цал сывӕллоны цӕуы, цал къорды дӕм ис? Йе концерты фархай, зӕгъӕм, сӕдӕйӕ фылдӕр вӕййынц. Кӕстӕртӕ ма, о, сценӕмӕ рахизынц. Мӕнӕ ӕрдӕр афтӕ уыдысты. Ӕдӕппӕтӕй та ма сыл уыйбӕрц бафтау. Уыйбӕрц стӕм. Ну, кӕйдӕр загъдау, иунӕгӕй нӕ архайын. Кънаттаты Руслан дӕр мемӕ кусы. Уӕдӕ мӕхи чызг Дзерассӕ. Уӕдӕ ма нӕхи мӕ чи сахуыр и кафын, уыдонӕй дӕр Икъоты Альбертмӕ Куыдзиаты Кристинӕ. Архайӕм иуыл иумӕ. Стӕй, куыд зонын, афтӕмӕй кӕд Родинотмӕ сраст, мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕ иунӕг йӕхицӕн кафджыты хӕдзар чи сарӕзта ӕмӕ арендӕйы дӕр чи нӕ исы, фӕлӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн хицау чи. Ой, уыди мӕ бӕллиц, мӕ йӕ фӕндагыл цӕуын мӕ бӕллиц фӕндагыл. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ къухы не фты, мӕ зӕрдӕ уыдис паддзахадон ансамбль саразын, ӕрыгон паддзахадон ансамбль. Ма дын кӕд рауайд? Мӕ мын фадӕттӕ иууылдӕр ис. Дуар дӕр бахойын, фӕлӕ фӕзӕгъынц, нырма фадӕттӕ нӕма ис, зӕгъгӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзӕн уыцы рӕстӕг дӕр. Мӕнӕ гыццыл хуыздӕр цӕрын куы байдайӕм, мӕнӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Сабыр дуне та куы Сабыр дуне куы рлӕууа, сӕ хӕдзармӕ уӕлахизӕй куы ссӕуой, цардмӕ куы разилӕм ӕргомӕй, Уӕд дӕуӕй паддзахадон ансамбль баныхас кодтам. Хорз адӕм. Ацы ран баныхас кодтам. Ацы ран баныхас кодтам. Ма мӕнӕ куыд фӕзын цахӕм бӕрзонд нотӕйыл, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕм, ӕртӕккӕ та ӕрцыдис рекламӕйы рӕстӕг. Сымахӕн та стыр бузныг. Рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтам. Фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ къухӕфтӕнт ӕмӕ сын ӕвдисӕн куыд уӕм. Нӕ кӕстӕртӕн дӕр бузныг. Бузныг. Уӕдӕ лада рекламы, нӕ? Айда, зӕгъ-ма, никуы дӕ бафӕндыдис фыссӕнгарз райсын ӕмӕ дӕ зӕрдиагдӕр хъуыдытӕй аив рӕнхъытӕ саразын? Ома, мӕнӕ дзы раст ӕмдзӕвгӕтӕ куыд рауайа? Раст мӕ бамбӕрстай ӕмӕ дын дӕ миддуне куыд раргом кӕной, афтӕ. Ладагир мӕхӕдӕг фыстон ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ уый уартӕ кӕд ӕмӕ кӕд уыди, уый кой дӕр нал кӕндзыстӕм. Уӕдӕй хӕстӕй нӕма ӕмбӕрстон сфӕлдыстадон куыстмӕ цас курдиат хъӕуы, уый, стӕй цас ӕмхицӕн, уый дӕр нӕма зыдтон ӕмӕ ӕфсӕрмхуызӕй мӕ фыстытӕ ӕмбӕхстон, цӕмӕй сӕ мачи фена. Иу хатт сӕм ахуыргӕнӕгӕн равдыстон, уым мын загъта, дӕхиуыл уал акус. Мӕ ахицӕн. Фӕлӕ куыд ныслада, уӕддӕр сфӕлдыстадон куыстӕй ӕнӕхай нӕ фӕдӕн. Ӕмдзӕвгӕтӕ дарддӕр ма куы фыстаис, ома ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр зӕгъмӕ хъавтӕн, уӕд дзы искӕцӕй афонмӕ зарӕг рауадаид. Куыд дӕм кӕсы? Уӕвгӕ дӕ ныфс бахӕссис ахӕм бӕрнон хъуыддагмӕ? Ахӕм хъуыддагмӕ мӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕн, мӕн курдиат хъӕуы. Хорз, стыр курдиат, уымӕй раст дӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ арӕх фенӕн ис кӕрӕдзиуыл баст рӕнхъытӕ мидисы мур дӕр та мидисы мур дӕр нӕ вӕййы. Бафу йыл кӕн ӕмӕ дзы ницуал баззад. Мама, ӕрмӕст афтӕ куы уаид, фӕлӕ зарӕджы хуызӕн цыдӕр сӕрымагъзы ӕнӕраст хъуыдытӕ куы гуырын кӕна, уый бынтон бӕллӕх у. Ома дзы мидис нӕ вӕййы. Нырыккон эстрадӕйы та ахӕмтӕ арӕх вӕййы фехъусӕн. Нӕ равдыстмӕ йӕ райдианӕй чи кӕсы, уый зӕрдиагӕй байхъуыстаид кинонывӕй ист зарӕг Чызгаймӕ ӕмӕ дзы иу ныхас дӕр уарзын дӕ, зӕгъгӕ, нӕ фехъуыстам. Ома, зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ афтӕ хъӕуы ӕвдисын. Цы хъусӕм абон та ӕмӕ чи хъуамӕ дара йӕ цӕст ацы хуымӕтӕг, фӕлӕ тынг ахсджиаг хъуыддагмӕ, уый тыххӕй дзурӕм нӕ республикӕйы хицауады администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила ӕмӕ ирон аивады лӕггад кӕнынӕй чи нӕ фӕллайы, уый зындгонд зарӕггӕнӕг Илаты Тимуримӕ. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Уый зӕр хорз. кодтат уый тыххӕй. Куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ темӕ, нӕ ныхасы сӕр у зарӕг, ирон зарӕг нырыккон нӕ. Раздӕры фыссарджытӕ мӕ гӕсгӕ нӕ ӕрхӕссын, уый тыххӕй мӕ фыст сты уӕздан ӕвзагыл, уыимӕ та арф хъуыды, арф мидисимӕ. Ныртӕккӕ та Йе-иу раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, зарджытӕ нӕ фыдӕлты рӕстӕджы зарджытӕ арӕзтой хъӕбатырдзинадыл, лӕгдзинадыл, и фӕстӕ та кӕмдӕр уарзондзинадыл дӕр. Уӕртӕ Ленин куы амардис, уӕд фыццаг зарӕг Лениныл сарӕзтой Куырттаты комы хистӕртӕ. Фыццаг цыртдзӕвӕн дӕр уым сӕвӕрдтой. Фыццаг цыртдзӕвӕн дӕр куы рбайхъуыстис коммӕ, Ленин амардис, зӕгъгӕ, уӕд ын хиды хъусы сӕвӕрдтой цыртдзӕвӕн, стӕй йӕ рахастой Фиййагдонмӕ. Ӕмӕ ёй абон дӕр нымад у фыццаг цыртдзӕвӕн Ленинӕн. Зарӕг дӕр ыл ныффыстой Куырттаты комы хистӕр лӕгтӕ. Ӕмӕ уӕд йе адӕймаг зарӕг, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕймаг нӕй, зарӕгмӕ чи нӕ байхъусдзӕнис, стӕй зарӕг чи нӕ уарзы. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт мӕнӕ ирон зарджытӕм куы байхъусай, уӕд цыдӕр зындзинады бахауы адӕймаг. Рӕсугъд музыкӕ дӕр ын вӕййы, фӕлӕ ныхӕстӕм бӕлвырд куы рыхъусай, уӕд дзы ӕз цӕмӕнӕ рафыстон. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд дзы иу цалдӕр зӕгъон. Зӕгъӕм, дыууӕ бӕлонау тӕхӕм мах дардмӕ. Ирон адӕм нӕлгоймаджы лӕппуйы бӕлон никуы хуыдтой. Ирон лӕппу уыдис цӕргӕс. Сылгоймагӕй-иу загътой бӕлон. Мӕ херьом мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, однополитӕ сты. Дыууӕйӕ къуыркъуыргӕнгӕ кӕм ратӕх-батӕх кӕнынц ӕмӕ уарзоны ныхӕстӕ кӕм кӕнынц. Бахатыр кӕны ныхасмӕ гӕсгӕ, уымӕй размӕ ӕрмӕгистонмӕ Мохозиты Барис дӕр уыцы Уый дӕр зӕгъынмӕ федтай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕрдӕ риссы ӕмӕ сӕ бахъуыды кӕнӕм. Стӕй уӕд рауадзут хистӕртӕ арфӕйы рӕгъ. Чи кӕд дзырдта хистӕртӕм, рауадзут арфӕйы рӕгъ, зӕгъгӕ, уыдӕттӕ хъуамӕ нӕ чындзӕхсӕвты дӕр ма ӕмбӕлой, уыдӕттӕ хъуамӕ цавӕрфӕнды мадзӕлттӕ куы аразӕм, уӕддӕр ма ӕмбӕлой хъуамӕ. Ер мӕнӕ арӕх фӕзӕгъӕм, зарджыты рагон зарджытӕ чи сты, уыдон дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ абон цыдӕр ныхӕстӕ дзы ивд ӕрцӕуынц. Зӕгъӕм, тӕхуды уымӕн йӕ къона, йӕ хъӕуы уарзон кӕмӕн ис. Нӕ, уыцы зарӕг алчидӕр зоны. Цӕмӕдӕр ивд ӕрцыд тӕхуды уымӕн йӕ къона, йӕ фарсмӕ уарзон кӕмӕн ис. Йӕ фарсмӕ йын ӕй авӕрдтам. Ер уыйбӕрц уӕздан уыдысты нӕ хистӕртӕ, нӕ фыдӕлтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фыстытӕ нӕ фыстой. Мӕ ахӕм зарджытӕ нӕ зарыдысты, йӕ фарсмӕ йӕ уарзон кӕмӕ ис, зӕгъгӕ, йӕ хъӕуы уарзон кӕмӕ, цӕмӕн ивд никӕй бон у искӕй ныхӕстӕ аивын, зарӕджы ныхӕстӕ аивын. Ер мады цӕрӕнбонӕй сомы зӕгъут. Ер ма мын уыцы хъуыдиад исчи ратӕлмац кӕнӕд. Мады цӕрӕнбонӕй сомы зӕгъут. Кӕнӕ куыд хорз фидауы йӕ урс разгомы разгӕмттӕ сты, уымӕн мӕ разгом иу нӕу, фӕлӕ сты цалдӕр дзаумайӕ. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕм дӕр махмӕ дӕр хуыйнынц разгӕмттӕ. Ныр ма ратӕлмац кӕнут, зӕгъӕм, Тимур консерваторийы ахуыр кодта, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уым афтӕ уӕхи мидӕг хъазыны хуызы архайдтат ратӕлмац кӕнын ныхӕстӕ, нӕ? Ома ирон ӕвзагӕй уырыссагмӕ? О. Ӕви уырыссагӕй иронмӕ? Дыууӕрдӕм дӕр чи зоны, нӕ зон. Ома ӕртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ зарджытӕ. Фӕлӕ уый уӕхи мидӕг уыдаид. Уый хуынджылӕг кодтам. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕгӕдӕр бирӕ зарджытӕм куы байхъусай, уӕд ӕй цыма мӕнӕ ирон ӕвзаг нӕ зоны, афтӕмӕй йӕ уырыссагӕй тӕлмац кӕны фӕстӕмӕ иронмӕ. Мӕ дзы уӕд йӕ хъуыды сӕфгӕ кӕны. Мӕ йӕ ныхӕстӕ свӕййынц цыдӕр ӕгӕр ӕргом, уӕлдайдӕр та уарзондзинадыл афтӕ ӕргом чи дзырдта, ӕртӕккӕ куыд ӕргом дзурынц. Дӕнцӕгӕн ма мӕ бон ӕрхӕссын у ахӕм ныр мӕнӕ хӕдтулгӕйыл фӕцӕйцыдтӕн мӕ нӕхи радио бакодтон, ӕвӕццӕгӕн, кӕд кӕд ын ӕгӕр нӕуӕг нӕу ёй зӕгъын, уӕддӕр ӕй зарӕджы куыддӕриддӕр уый афтӕ Кӕд ӕй ӕмӕ сылгоймаджы зарӕг, о, паддзахадон радиоимӕ сылгоймаг зары. Мӕнӕ куыд мӕлын, мӕнӕ куыд сӕфын. Уарзты мондагӕй мӕнӕ куыд сӕфын. Рацу ма, лӕппу, рацу ма рӕвдздӕр. Мӕ мамӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕйы, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕйы уагмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕр дзурынц, ӕмӕ сӕ бон зӕгъын у, фӕлӕ ирон зондахастмӕ гӕсгӕ, ирон лагмӕ гӕсгӕ уый у фыдынд. Ер зӕгъай, уый канд такӕ бакӕсӕм, фӕлӕ уый канд фыдынд нӕу, фӕлӕ ма миддуне дӕр халы. Раздӕр зарӕгыл куыд-иу дзырдтой, нам песня строить и жизнь помогает, нӕ афтӕ уырсагау. Раздӕры заман цас ма цас зарджытӕ ныффыстой, цӕмӕй адӕймаг колхозмӕ тырна, цӕмӕй адӕймаг фӕллоймӕ тырна. Хъомыладон куыст уыдис. Хъомыладон куыст цы уыдис, разӕнгардгӕнӕн мидис цы ӕвӕрд уыдис. Абон та нӕй. Хъуамӕ чи кӕна, чи сӕм сӕ цӕст дара, ома чи кӕй куыд фӕнды, мӕ ныртӕккӕ Аидӕ, зӕгъӕм, йӕ ахуыргӕнӕгмӕ бахаста йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын о загъта, ӕмӕ сӕ Аидӕ ахаста, зӕгъӕм, ныммыхуыр кодта ӕмӕ дзы уый фӕстӕ чидӕр зарӕг акодта, уый тыххӕй ӕмӕ рӕнхъытӕ кӕрӕдзиуыл сбадтысты. Уый раст у? Гер, мах абон ацы фарстатыл куы нӕ рдзурӕм, уӕд. Дардӕй дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр рӕдыдтытӕ уадзӕм. Ӕмӕ хорзмӕ йер абон ацы фарста систат ӕмӕ йыл ӕрныхас кӕнӕм ацы фарстайыл. Йер мӕнӕ куы бакӕса адӕймаг профессионалон поэты ӕмдзӕвгӕ, уӕд кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, уый дзы зарӕг скӕны. Иууылдӕр зонӕм, Кокайты Тотрадз куыд дӕсны у ӕмдзӕвгӕ фыссынмӕ дӕр, чиныг, радзырд ныффыссынмӕ дӕр, зарӕг ныффыссынмӕ, йӕхи загъдау здам ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, зарджытӕ нӕ фыссын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ газеты дӕр цалдӕр хатты ныффыста, кӕцы зарджытӕм уӕ хъус ӕрдарут, фӕлӕ цӕмӕдӕр куыддӕр рохуаты баззайынц. Мӕ йӕ рабон кӕцы темӕ кӕй систат, Ёй тынг актуалон у. Ӕрдзурын ыл хъӕуы, цыдӕр фарстатӕ алыг кӕнын хъӕуы. Мах ӕрӕджы уыдыстӕм нӕ культурӕйы министрмӕ, Фидараты Сосланмӕ. Мӕ йын загътам, ахӕм къамис скӕн, ныффидар ӕй кӕн дӕ къухфыстӕй ӕмӕ зарӕгӕн дӕр, спектаклӕн дӕр, ӕмдзӕвгӕйӕн дӕр хъуамӕ радта лицензи. Мӕхер зарӕгӕн лицензи куы уа, уӕд ӕй телеуынынады дӕр, радиойы дӕр ис разарӕн. Ӕнӕуи та хуымӕтӕг зарджытӕ чындзӕхсӕвты дӕр разарӕнт, кӕд афтӕ гӕнӕн нӕй, уӕд. Ер куыд ис уымӕн уӕвӕн, лӕппу мауал хъаз мемӕ, мӕн фӕнды баиу уай мемӕ. Ер йӕ уыцы зарӕг, ер йӕ уыцы ныхӕстӕ Хёдон пӕд рифму сӕ чидӕр райста, фӕлӕ дзы тынг фыдын ныхӕстӕ рауайы. Мах нӕ хистӕрты зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуы, нӕхи зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуы, ахӕмтӕ дзы рауайы. Мӕхиомӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕнын хъӕуы ахӕм къамис, кӕцытӕ зарӕгмӕ ӕркӕсдзысты, уым хъуамӕ уа фыссӕг дӕр, уым хъуамӕ музыкант дӕр уа, ӕмӕ зарӕгмӕ ӕркӕсдзысты. Мӕ дзы кӕд мӕнӕ куыд загътам ӕрдӕбон, адӕм дзы пайда цы райсой ӕмӕ хъомыладон куыст цӕмӕй скӕной ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕуа, йе мӕ цӕстыл ма уайы колхозмӕ, колхозмӕ чызджытӕ, зӕгъгӕ, уыцы зарджытӕ уымӕн сӕ рӕстӕг Колхозон рӕсугъд Азаур, колхозон чызгай Азаур рӕсугъд. Уыдӕттӕ иууылдӕр нӕ зӕрдыл бадардтам. Йӕ рабоны зарджытӕй афтӕ адӕймаджы зӕрдыл дзы цы сымбӕла, хёйнӕй ӕрдӕттут ма хистӕрӕн кувинаг. Ӕрдӕттут ӕй кӕдӕм дӕттут, хистӕр уӕлейы фӕбады. Ӕмӕ йӕ кӕмӕ дзурыс ӕрдӕттут? Кӕнӕ сылгоймаг лӕууы ӕмӕ хистӕрӕн зарӕг кӕны, хистӕр ракув ма рӕвдздӕр, зӕгъгӕ. Хёй дӕр никуы уыди мӕ сылгоймаг хистӕртӕм дзура. Иу хатт бахатыр кӕнут, иу чындзӕхсӕвы ӕмӕ дзы хистӕрӕн бадтис тынг зӕрдиагӕй цы нӕлгоймагӕн профессор уыдис ас лӕг, адӕймаг афтӕ зӕгъӕм. Нӕ адӕмӕн ахӕм нымад лӕг. Ӕмӕ зарӕггӕнджытӕй чидӕр афтӕ фӕзарыдысты, фӕзарыдысты, йе рчындзӕхсӕвы куыд сфӕлмӕцы адӕймаг. Ӕмӕ ӕрлӕууыди мӕ ныр та нӕ хистӕрӕн ныхасы бар. Уый йӕм фӕлӕбурдта ӕмӕ загъта, мӕ дӕу цы хъуыддаг мӕнӕн ныхасы бар дӕ, мӕ ды чи дӕ? Уый уыди цыдӕр, ӕмӕ хёйуӕнгты цӕмӕй ма хизӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн хёцы ныхӕстӕ ма кӕной хистӕртӕ дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъомыладон куыст кӕнын хъӕуы. Зӕгъӕм, экспертизӕ куы аразиккам, уӕд ды кӕй бахӕссис, ууыл ахъуыды кӕ, цалынмӕ мӕнӕ Аида цы ӕрмӕг систа. Ӕрмӕгӕй уарайдӕм ӕви ӕрфарстӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрфарстӕй уа Ӕрфарстӕй, ома хорз адӕм цы хъуыды кӕнынц. Зӕгъӕм, уӕд та ӕрфарстӕй у. Сабырдзинады проспекты цы адӕмыл фембӕлдысты. Сарӕзтам ныхас нал бад. Мӕ фенӕм уыцы ӕрфарст. Ныртӕккӕ Езеевмӕ хъуыстам. Ага, стӕй ма цавӕртӕ? Ой, се гасмӕ дӕр хъусӕм мах. Алчи, алкӕй дӕр дзы уарзӕм мах. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Стӕй ирон зарӕг? Ирон стӕм нӕхи ирон адӕймаджы разӕй искӕй цӕмӕн. Даже мӕнӕ хъазахъхъаг зар ирон зарӕг нӕ, то мын ӕхсызгон уый. Цӕмӕ уарзӕм раздӕр зарджытӕ фылдӕр нырыкконтӕй? Куыддӕр уыдон ӕддӕрдысты, зӕрдӕйы цыдысты. Да, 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 да. Мӕнӕ Балаев кӕй зардис, Мамсыраты Тасолтан. Сӕ фылдӕрӕй нӕуи фыссынц взӕр. Мӕнӕ дӕ искӕцы зон, Нати Тедеева, Дзускаева же хорз зон. Уымӕн ӕй зарджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Иннӕтӕ ис афтӕ, куыд ын зӕгъон, ӕргом зӕгъдзӕн, ирон зарджытӕм афтӕ бирӕ нӕ фӕхъусын, фӕлӕ мӕнӕ ацы цалдӕр раздӕр хорз зарджытӕ уыди, фӕлӕ ныр та... У нас был Ким Суанов когда-то в гостях, случайно. Была у нас учительская конференция. Это ну, давно было. И вот заведующий районо попросил моего мужа, говорит, надо куда-то их привезти, чтобы посидели незаметно. И он их к нам привез домой. И вот тогда, ну вы, наверное, не помните, диктор была Доева. Она была, Ким Суанов был, и еще несколько человек. Ну, эти музыканты играли. И вот он как раз эту песенку пел «Рашук Чижгай». Шикарная песня. Мӕ бон зӕгъын нӕу, что цыдӕр кӕнӕ раст нӕ дзурынц, кӕнӕ исты фесӕфтой. Ног зарджытӕ дӕр афтӕ куы байхъусай, уӕд уыдон дӕр тынг дзӕбӕх сты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Нӕй зӕгъӕн, зарджытӕ се ппӕт ӕвзӕр сты, нӕ, нӕ сайд кӕнӕм. Фӕлӕ раздӕр цавӕрдӕр домӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдис зарӕгмӕ, стӕй зарӕггӕнӕгмӕ, стӕй поэтмӕ, стӕй музыкантмӕ, ома композитормӕ, ныхӕсты автормӕ. Дзӕнӕты бадыд Бӕцӕзаты Юрий, мӕ ахуыргӕнӕг уыдис, ӕмӕ-иу арӕх ныхас кодтам ӕмӕ арӕх-иу систа уыцы фарста, ома раздӕр хуызӕн худсовет куы нал и, зӕгъгӕ, мӕ, дам, нӕхи радио куы бакӕн, уый дӕр уый дзырдта, уӕд, дам, дзы цы нӕ фехъусынӕ уыдиссаг. Мӕ, дам, раздӕр уыдис, куыд зӕгъын уыдис раздӕр та, уӕдӕ, куыд-иу радтой сӕ зарджытӕ, сымах-иу ныффыстой мӕ сӕ. Мӕ, дам, уыдис худсовет, мӕ дзы Уыцы къамисы уыдис фыссӕг, профессионалон фыссӕг, профессионалон композитор. Йӕ куыд хъуыды кӕнын, афтӕ уыцы къамисы уыцы рӕстӕг куыста Гаджиты Геор. Зындгонд фыссӕг Гаджиты Геор. Ӕмӕ цӕмӕй бацӕуа мӕ бар уа уыцы зарӕгӕн Эфиры рацӕуын. Эфиры рацӕуынмӕ уый тыххӕй-иу къамис ӕркастысты. Ӕмдзӕвгӕ куыд фыст у, цы дзы раст дзы цы у, цы нӕу, стӕй йӕ зӕлвидыц дӕр, ома йӕ музыкӕ. Уым та Геор куыста уӕд фысджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕгӕй, фӕлӕ худсовет уыди ирон театры дӕр, худсовет уыди фысджыты. Телеуынынад дӕр уыдис, хуымӕтӕджы ничи ӕрбацыдаид. Ӕмӕ йӕ мӕ йӕ кӕддӕр нӕ Гуыриат Тамерлан студенттӕ ма уыдыстӕм, афтӕмӕй нӕ театрмӕ спектакль, дам, дӕттынц, фӕстаг репетици, ӕмӕ, дам, мӕ хъуыдытӕ зӕгъут, зӕгъгӕ. Мӕ мах студенттӕ цин гӕнгӕйӕ ацыдыстӕм, театры фӕбадтыстӕм. Мӕнӕ ӕм цымыдисаг уыдис, ахӕм бар нӕм ӕрхаудта, мӕнӕ театры нӕ хъуыдытӕ зӕгъӕм, зӕгъгӕ. Афтӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ уый зын саразӕн нӕу, уымӕн ӕмӕ Фидараты Сослан загъта, скӕндзыстӕм ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хъуыды, мӕхи зӕрдӕйы дӕр уыдис, ме сараздзыстӕм. Мӕ нӕ раздахын хъӕуы фарстамӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ыл ацы хӕстӕгдӕр рӕстӕджы бакусын хъӕуы. Ӕмӕ дӕ сӕ мидӕг ис хъуыддаг, Тимур, ды дӕр ӕй зӕгъдзынӕ. Цӕмӕй систой, зӕгъгӕ? О, цӕмӕй систой. Чи зоны, ӕмӕ ныртӕккӕ коммерцизацитӕ куы ацыдысты, уӕд се ппӕты бон нӕу йӕ зарӕг ныффыссын. Уый аслам нӕу, дӕ зӕгъдзынӕ, цас кӕны, зӕй нӕ зонын, бӕлвырд, фӕлӕ фехъуыстон аслам нӕу. Мӕ афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕзтӕ кӕмӕн ис, уый йӕ зарӕг ныффысдзӕн, мӕ йӕ дарддӕр парахат кӕндзӕн. Йӕ курдиатджын чи у, уымӕ та курдиат йеддӕмӕ куы ницы уа, уӕд о. Мӕ зӕгъӕм, ахӕм къамис сарӕзтат, уӕд уый уымӕн гӕнӕн нӕй, ӕмӕ кӕй зарӕг цӕгӕй дӕр мӕнӕ пайдаджын у, кӕй зарӕг разӕнгард кӕны цавӕрдӕр хорз хъуыддӕгтӕм, уыцы зарӕгӕн паддзахад цӕмӕй бафида ӕмӕ йӕ парахат кӕнӕм ӕхсӕнады. Гъер афтид фидыныл дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ зарӕггӕнджытӕ райсынц, хорз зарӕг чи уа, уӕлдайдӕр ын лицензи куы дӕттой, уӕд зарӕггӕнджытӕ сӕ исдзысты. Хорз, цас кӕны иу зарӕг ныффыссын? Алыхуызӕн, алыхуызӕн. Кӕмӕ йӕ фыссай? Кӕмӕ йӕ фыссай, уымӕ гӕсгӕ. Ома рӕстӕмбис нымадӕй. Кӕмӕ нӕ фыссай, уымӕ гӕсгӕ. Кӕмӕ йӕ фыссай. Ӕмӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ. Нӕ зонын. Стӕй студи дӕр нал и. Раздӕр нӕм уыди радиойы дзӕбӕх студи. Алцыдӕр у мӕнӕ Зынаргъгомау у аслам ныл. Уымӕ цас у? Алкӕмӕн дӕр йӕхи студи ис ӕмӕ йӕ куыст кӕны цасӕй фӕнды, уыйбӕрц. Иу мины уыдзӕнис иу зарӕг. Дӕсмӕ ссӕдзӕй афтӕ уӕлӕмӕ дӕр. Уымӕн хъӕуы йӕ зӕлвидыцынӕн бафидын, йӕ ныхӕстӕн дӕр, уый фӕстӕ хъӕлӕс ныффыссынӕн дӕр. Алыхуызӕн. 100 000-мӕ схӕццӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, иу Алкӕмӕн дӕр алыхуызӕн. Бынтон афтӕ нӕ Куыд къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ дӕр де мдзӕвгӕтӕ радтай зарӕгӕн. Иу дӕнцӕг дыууӕ хистӕры кӕстӕртӕн къӕсӕр байгом кодтой. Дуар байгом кӕнынц, къӕсӕрӕн куыд и байгомгӕнӕн, къӕсӕрыл хизгӕ бакӕнынц. Къӕсӕргом куы уӕд уый ӕвзӕр хабар. Уӕд дзы ныххаудзынӕ. Йӕ уыдӕттыл бакусын хъӕуы. Мӕ куы зӕгъын, хъуамӕ паддзахадон телеуынынадӕй дӕр, радиойӕ дӕр уыцы хабӕрттӕ ма уой. Ер мӕнӕ цалдӕр минут размӕ зӕртӕ Хуссар Ирыстоны профессор Битарты Зоя иууылдӕр ӕй зонӕм, уыимӕ ныхас кодтон. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ зӕгъы, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уыцы фарстамӕ кӕй ӕркӕсдзыстут, уый ӕнӕмӕнг уӕм ӕртӕккӕ бакӕсдзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй зӕрдӕ дӕр риссы, стӕй фӕнды, фӕлӕ алкӕй сӕр не рцахсы, йе телеуынынады радзурӕм, йе мӕнӕ къамис саразӕм, фӕлӕ гъер афтӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, цӕгдӕр хёдонӕй хъуамӕ зоной, ахӕм къамис аразын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ аразгӕ дӕр скӕндзысты. Ныртӕккӕ гыццыл раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй Аидӕ бабӕрӕг кодта фысджыты цӕдис дӕр, стӕй ирон зарӕгмӕ уӕлдай цӕстдард чи дары, ахӕм адӕмимӕ фембӕлдис. Стыр ныхасмӕ дӕр бацыдыстӕм, ныхасимӕ. Аланты ныхасмӕ дӕр. Ома, уый та сӕрма сӕ иу фӕсте зӕгъдзыстӕм, уый тыххӕй дӕр. Гӕххӕттыл фидаргонд нӕма, ома уый тыххӕй загътой, стыр ныхас сты нырма. Ома, уый фӕстӕ хицӕн ныхас, фӕлӕ Аидӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодтай, уый нын ма басусӕг кӕмӕн баксӕм. Нӕ режиссерты равдисут нӕм уӕ хорзӕхӕй. Зарӕг ныффыссын ӕнцон у. Зарӕгӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ, рог хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ зарӕг цӕттӕ. Ахӕм ныхӕстӕ арӕх ис фехъусӕн адӕмы хсӕн. Кӕмӕдӕрты афтӕ кӕсы, ӕмӕ зарӕг ныффыссынӕн фондз минуты дӕр фаг у. Фӕлӕ хатгай бирӕтӕ хъуыды дӕр нӕ акӕнынц, зарӕгӕн йӕхи сӕрмагонд нысанмӕ мидис кӕй ис, ууыл. Адӕймаг зарӕг фыссын куы сфӕнд кӕна, уӕд хъуамӕ бамбара, нӕ фыдӕлтӕ зарӕджы цы стыр хъуыды бавӕрдтой, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ууыл нӕ хъуыды кӕнынц, нӕ йӕ ӕмбарынц, зарӕг цы у, уый, фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр ныхӕстӕ сымбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ цыппаррӕнхъонты бавӕрынц мӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ныр уый цӕттӕ у. Афтӕмӕй та зарӕг у тынг уӕззау жанр, тынг вазыгджын жанр, ӕмӕ уый ӕдзухдӕр зӕрдыл дарын хъӕуы. Хозиты Барисы хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕрыгон фысджытӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, ӕмдзӕвгӕ раст куыд амайгӕ у, уый. Хъыгагӕн, фӕстаг дӕсазонты махмӕ фӕзынди ахӕм адӕм, ӕмӕ сӕхи ппӕтзонӕг скодтой, мӕ афтӕмӕй фыссынц ӕмӕ техникон рӕдыдтӕ кӕй кӕнынц, стихамад рӕдтӕ, уымӕй уӕлдай ма ӕруадзынц, йӕ хъуыды бынтон раст кӕмӕн нӕ вӕййы, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыздухынц хъуыддӕгтӕ. Ӕмдзӕвгӕйӕ райгуыры зарӕг, фӕлӕ цы хуызы? Фыццаджыдӕр хъуыдыйӕдтӕн хъӕуы сӕ раст рӕнхъӕвӕрд ӕнкъарын, цы фыссыс, ууыл хъуыды кӕнын. Курдиат кӕмӕ уыд, раздӕр уыдон фыстой ӕмдзӕвгӕтӕ, ныр хъуыддаг фӕивта. Афтӕмӕй та зарӕг ныффыссыны размӕ хъӕуы цавӕрдӕр сау зӕрдыл дарын. Уацмысы хъуамӕ уа мидисхӕссӕг сюжет. Ӕмдзӕвгӕйы ацы бӕрцытӕ дӕр хъуамӕ фысгӕйӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ сты. Ямб, хорей, дактиль, амфибрахи, анапест. Ӕмдзӕвгӕйы ацы бӕрцытӕ дӕр хъуамӕ фысгӕйӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ сты. Ӕз йӕ рӕстӕджы бахастон ахӕм фӕндон, цӕмӕй телеуынынады ӕмӕ радиохъусынады скӕной аивадон советтӕ. Уыцы аивадон советтӕ хъуамӕ кӕсой зарджытӕн сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ кӕд дзуапп нӕ дӕтты мӕнӕ нырыккон аивады домӕнтӕн, уӕд сӕ хъуамӕ здӕхт цӕуой фӕстӕмӕ, ӕрмӕст хцайы фӕдыл хъуамӕ ма цӕуой, фӕлӕ нӕ литературӕйыл хъуыды кӕной. Ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Руслан аивад ӕмӕ сфӕлдыстады рагӕй архайы. 1970 азӕй. Уӕд композитор Цӕрионты Резваны хъӕппӕрисӕй Руслан кусы райдыдта ансамбль Чепена-йы. Уым райста фӕлтӕрддзинад, зоны, зарӕджы цавӕр мидис бавӕрын хъӕуы, уый дӕр. Хатгай рифмӕйы тыххӕй чидӕртӕ цы ныхӕстӕ нӕ фидауынц иумӕ, нӕ бадынц, уыдон куы баныхасынц ӕмӕ дзы рауайы фыдынд, фыдынд цыдӕр ныхӕстӕ, фыдынд цыдӕр хъуыдыйӕдтӕ. Мӕ уыдон нӕ фидауынц. Ӕвӕццӕгӕн, иу зарджытӕ чи фыссы, уыдон уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсиккой, стӕй ӕвзаг чи зоны, ирон ӕвзаг, филологтӕ, лингвисттӕ, уыдон дӕр-иу куы афӕрсиккой, мӕн афтӕ ныффыстон, фӕлӕ мын афтӕ раст у, зӕгъгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уаид. Йе мелодитӕ дӕр зӕгъдзынӕн, бирӕ мелодитӕ ӕндӕр адӕмтӕй райсынц абон. Раздӕр нӕм уыцы миниуӕг нӕ уыди, ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд уыцы миниуӕг нӕ уыди. Нӕхи композитортӕ фыстой зарджытӕ, бӕстон фыстой се ппӕт, ома тынг хорз нӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ абон дӕр ма ӕрымысӕм, мӕ сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, мӕ сӕм зӕрдиагӕй хъусӕм. Фӕлӕ абоны мелодитӕ бирӕтӕ ист сты ӕндӕр адӕмты мелодитӕй. Ирон ныхӕстимӕ мӕнмӕ тынг фыдынд кӕсы, тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Зӕрдӕ уӕддӕр рухс кӕны иу хъуыддагӕй. Нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ зарӕджы мидис бынтондӕр сӕфы. Ис бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Уыдоны фӕрцы гуырынц ног ӕмӕ цымыдисаг тексттӕ. Адӕм фехъусынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ рӕнхъытӕ ӕмӕ арф хъуыдыджын музыкӕ. Аивадӕн йӕ тых хъуамӕ ма фӕмынӕг уа. Къутӕрты Айдӕ Мелыкаты Алинӕ Къацты Константин сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Бузныг, Аида. Фер фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис дӕр сымахимӕ разы у мах уыимӕ разы стӕм, иу хъуыдыйыл стӕм. Нӕ хъуыдытӕ иу сты. О, иу хъуыдыйыл стӕм. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Фысджыты цӕдис дӕр, культурӕйы министрад дӕр, стӕй ӕхсӕнадонӕй чидӕртӕ дӕр хъуамӕ ӕмӕ цӕстуарзонӕй зӕгъӕм, нӕй ахӕм зарджытӕ кӕн. Ныр мӕнӕ зындгонд зарӕг, иууылдӕр ӕй бирӕ уарзӕм хосы зарӕг, фӕлӕ куыд, куыд зарынц, бӕгӕны ма ныууадзут райсоммӕ, дзӕгъӕлы сӕнхъиздзӕн. Йам раст нӕу, бӕгӕны хъуамӕ ӕнхъизгӕ скӕна, ӕндӕр ын бануазӕн нӕй. Фӕлӕ бирӕ куы ныууадзай, уӕд чи зоны туаг суыдзӕн, кӕнӕ куыддӕр бӕгӕны ма ныууадзын. Рӕнхъытыл нӕ бадти. Нӕ бадти, ӕвӕццӕгӕн, рифмӕ йын дзы нӕ уадис, ӕмӕ бӕгӕны ма ныууадзут райсоммӕ, дзӕгъӕлы сӕнхъиздзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр адӕмӕн уарзон. Йӕ зарӕггӕнӕг дӕр цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ, стӕй уӕд нӕ кӕны ахӕм змӕлдтытӕй, куыддӕр тедтӕй мӕ йӕ сыхгӕдтой, фӕлӕ йын йӕ ныхӕстӕм сыгъдӕгӕй куы ркӕсай, уӕд раст не сты уыдон. Мӕ уыдоныл кусын хъӕуы. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, зарӕг, дам, хъуамӕ йӕ ныффыссӕгӕй фылдӕр фӕцӕра, зӕгъгӕ. Ис ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ ӕнусы мбисӕй фылдӕр цӕрынц ӕмӕ адӕймагимӕ ӕмдзу кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы цы зарджытӕ, мӕнӕ Баллаты Валодя кӕй фыста, хӕсты рӕстӕджы хӕсты чи баззади, уыдон цы зарджытӕ кодтой, уыдон абон дӕр цӕрынц не хсӕн, бирӕ сӕ уарзӕм, адӕмы музыкӕ сын ис ӕмӕ уыдон куыддӕр баззадысты нӕ зӕрдӕйы, уымӕн ӕмӕ уӕд афтӕ арӕх нӕ уыди. Тӕккӕ бирӕ, тынг бирӕ зарджытӕ ис. Кӕсмӕ та чидӕр афыста, ме зарӕггӕнӕг азарыдис, чи зоны йын рӕсугъд музыкӕ ис, чи зоны йын йӕ ныхӕстӕм бӕстон не ркастис. Мӕ цы адӕймаг хъуыды дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ йӕ рӕстӕджы цы зарджытӕ-иу рацыдысты, уырыссагау дӕр мӕ иронау дӕр, уыдон куыд бирӕ уарзтам, мӕ сӕ куыд зарыдыстӕм, мӕ куыд популярон уыдысты. Зӕгъӕм, мӕнӕ иу видеомӕ ма бакӕсӕм, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ӕрхъуыды кодтон. Мӕнӕ ныртӕккӕ куы сарӕх ис, нӕ лӕппу чызг бауарзта ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ куыд зӕгъа, уый нӕ зоны, ӕмӕ баххуырста краннӕй хонц, ӕвӕццӕгӕн, иронау дӕр, цӕмӕй йӕ сиса балкъонмӕ ӕмӕ йын ӕмӕ йын йӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕна. Уый та кӕцӕй раздис, уый дӕр раздис кинонывӕй, стӕй зарӕгӕй. Не ппӕтӕн уарзон. Цы кинонывы лӕппутӕ Казбек, Ис нӕм уыцы зарӕгӕй дӕр скъуыддзаг, ӕмӕ цӕмӕй нӕ равдыст ӕрхӕндӕг ма уа, уый тыххӕй зарӕгмӕ дӕр байхъусӕм. Хорз зарӕгмӕ. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, Мӕхицӕй ӕнӕ хӕдзар куы сарӕзтон. Хсӕвӕй-бонӕй ӕз дӕ уындмӕ фӕбӕллын, Дӕ уарзтӕй тӕригъӕддагӕй куы мӕлын. Как все это интересно! Только у нас на Кавказе можно такое увидеть. О Хуыцауы кӕм ис амонды мӕгуыр лӕджы. Бацӕуыны та ӕввахс дӕ балкъонмӕ. Байхъуыстам уыды зарӕгмӕ дӕр. Куыд загътай, афтӕмӕй хорз зарӕгмӕ. О, кӕд дзы мады цавӕр цӕстытӕ уыдысты? Бирӕгъ цӕстытӕ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ сӕйрагдӕр фарста уый у, ӕмӕ ирон ӕвзаг кӕй нал зонӕм ӕртӕккӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй сты уыцы дӕнцӕгтӕ, нӕ мады хай кӕй ӕрхаста, уыцы дӕнцӕг, ома уый цавӕр ныхас зӕгъгӕ, ома къӕсӕры йын бацамыдтой хистӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уырыссагау хъуыды кӕна адӕймаг, уӕд тӕлмацгӕнгӕйӕ йӕ хъуыды сафгӕ кӕны. Ирды ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕнӕ ӕрфарст куы сарӕзтам Хъуыды та кӕнын байдтам уырыссагау. Не сфӕлдыстадон къордимӕ, уӕд адӕм фылдӕр ахӕм дзуаппытӕ лӕвӕрдтой мӕнӕ нӕ фӕрстытӕн, ома афтӕ дӕр кӕй фыссӕм, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй гыццыл модӕйы рдӕм ацыдис ирон ӕвзаг, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр фӕсивӕдӕн, ӕцӕгдӕр ӕрыгӕттӕн, мӕнӕ иронау дзурын кӕй радтам, уый модӕйы хуыз у. Ома ӕцӕгдӕр афтӕ у. Бирӕ не сты, фӕлӕ сын у. Ӕмӕ ма дзуапп радтой афтӕ, уыдон ма уый тыххӕй сӕ нӕ равдыстой, ма сӕм ахӕм дзуапп дӕр уыди, зӕгъгӕ, ныртӕккӕйы царды домӕнтӕ ӕндӕр хуызӕн сты. Ирыдонӕн та цы зӕгъдзыстӕм? Цавӕр сты? Искуы царды ахӕм домӕнтӕ уыдис ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзагыл ма дзур. Уый модӕй нӕу, зӕгъгӕ. Гъер мӕнӕ нӕ студенттӕй ацы аз дӕр, фарон дӕр сывӕллӕттӕй Мӕскуытеттӕм чи ацыдис, уыдон цӕмӕдӕр сӕм райгуыры, уыцы тырнындзинадмӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурой. Гъер чи ссӕуынц, сӕ мадӕлтӕ иууылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц. Нӕ лӕппутӕ райдыдтой иронау дзурын. Ӕмӕ уый афтӕ у. Кӕмдӕр. Гъер куыд ӕмбаргӕ у, ӕвӕццӕгӕн, йом психолог дзӕбӕх радзурид, куыд у уый. Фӕлӕ уый хорз у. Фӕлӕ мӕнӕ кӕддӕр чидӕр куыд загъта, дӕумӕ ма дӕ сывӕллон иронау сдзурдзӕн, фӕлӕ уымӕ йӕ сывӕллон иронау нал сдзурдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Ой фӕсивӕды къух ис абон, мӕ йӕхи алырдыгӕй дӕр хӕйтлӕг уа, йоуыл чи нымайы, йой йӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд йой мӕнмӕ нӕ кӕсы хӕйтлӕг. Людмила Тимур, зӕгъгӕ, сарӕзтам ахӕм къамис нӕ экспертон кӕй хонӕм, ӕмӕ загътой, мӕнӕ цы зарджытӕ ранымадтат, уыдонӕй дӕр загътой, нал сӕ уадзӕм эфиры, цалынмӕ сӕ сраст кӕнат. Уымӕн гӕнӕн ис? Уымӕн ис гӕнӕн. Закъонмӕ гӕсгӕ ис ахӕм? Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ уый мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ искӕйы искӕмӕн ссуд кӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ нӕу. Сабыргай сӕ айсын хъӕуы. Зарынц сӕ уӕртӕ чындзӕхсӕвтетты, зарынц сӕ мӕнӕ искуы бадынц, улӕфынц, уымыты сӕ зарынц. Фӕлӕ мӕнӕ разарой паддзахадон телеуынынадӕй кӕнӕ радиойӕ, уже уырдыгӕй йӕ куы разарой, уӕд афтӕ нымад цӕуы. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, алчи дӕр ын хорз бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрдта ӕмӕ кӕд уырдыгӕй уже хъусӕм ахӕм зарджытӕ, уӕд афтӕ ӕмбӕлы. Ома, уый у дзурӕг у, ӕмӕ сымах къамисӕй, кӕд ӕй саразат, уӕд адӕймаг ӕрбацӕудзӕн, мӕн бӕрӕг кӕндзӕн нӕ фонотекӕйы, афтӕ ис хонӕм, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, бынтон йе афтӕ бӕрӕг кӕнӕн тедтӕ нӕ, фӕлӕ сабыргай, ер мӕм ӕз ӕй афтӕ уынын, ер зӕгъӕм, культурӕйы министрад скодта ахӕм, ӕмӕ алы зарӕгӕн дӕр радта лицензи, уӕд ӕй чи зара, нӕ, уымӕн уже бӕрӕггонд уыдзӕнис йӕ кассетӕйыл кӕнӕ цӕуылдӕр, йӕмӕн лицензи ис. Мӕ сабыргай афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, асыгъдӕг кӕнын хъӕудзӕнис, чи ис йодон, уымӕн ӕмӕ уый ӕнцон у, алы зарӕггӕнӕг дӕр йӕ диск куы рбахӕссы, уӕд ыл бӕрӕг уыдзӕнис, лицензи йын ис ӕви нӕй. Ме сымах та уынут, ме табуафси. Стӕй Лада фысджыты цӕдисы дӕр куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уырдӕм дӕр ныртӕккӕ дӕр ис ӕрбахӕссӕм, ми равдисӕм, уӕд ахуыргонд адӕймаг ӕм ӕркӕсдзӕн ӕмӕ стӕрхон кӕндзӕн. Ничи хӕссы хабар. Республикӕйы хъӕуы иу къамис, иу къамис. Уым дӕр куы уа, уым дӕр куы уа, уым дӕр куы уа, уымӕн ӕвӕн Стӕй нӕй. ахсджиаг у, цӕмӕй хъӕлӕс уа, нӕ? Мӕнӕ раздӕры азтӕм куы акӕсӕм, уырыссаг темӕйыл сдзурон, валенки. Куыд парахат уыдис уыцы зарӕг, нӕ? Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ апарахат и, Тимур, куыд дӕм кӕсы? Уӕрӕсейы цӕмӕ апарахат и? Хуымӕтӕг валенки, валенки. Уыдис дзы уырыссаг, уырысы адӕмӕн сӕ миддуне зарӕджы. Ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй фылдӕр. Сӕ уый уыди фольклорон зарӕг, афтӕ зӕгъӕн ис. Фольклорон. Фольклор та абоны царды уӕддӕр здӕхӕм, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, Айда куыд загъта, кӕддӕр модӕйы рӕстӕджы ӕмӕ. Сбадти зарӕг. Бамбӕрстон кӕдӕм ӕй фӕзылдтай. Сӕ модӕ мӕ мады дӕ ныхасӕн дӕнцӕг ӕрхӕссӕн ис, мӕн ӕвзаджы тыххӕй, ома ӕртӕккӕ кӕмӕндӕр модӕ у. Ис ахӕм дӕнцӕг Чехийы. Ӕвзаг ё ӕрцыдис ӕмӕ афтӕ нымад уыдис ӕмӕ мӕнӕ нал ӕвзаг аскъуыдис. Ничиуал дзырдта. Фӕлӕ сӕм фӕзындис фыссӕг ӕмӕ байдыдта сӕ рагон ӕвзагыл фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, поэмӕтӕ. Ӕмӕ йой руаджы, мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ модӕйы бацыди уыцы ӕвзаг. Ӕмӕ фӕстӕмӕ сног и. Махӕн уый уӕнгты руадзӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уый тӕссаг у. Ерма мӕ иу цыдӕр хъуыды зӕгъын фӕнды. Чи зоны, бынтон ацы темӕмӕ бар нӕ дары, фӕлӕ уӕддӕр Аида афтӕ фӕзӕгъы, хъӕуы схъомыл дӕн. Афтӕ нӕ фӕзӕгъыс, Аида? Ӕмӕ цӕхӕрадоны куыстытӕ кӕнын зоныс, кӕнӕ та къалостӕ дардта искуы? Дардтон лады къалостӕ, фӕлӕ-иу арӕх мӕ ныййарджыты къалостӕ скодтон уӕлӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕй мӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ ныййарджыты дзабыртӕ дарын цымыдисаг каст. Мӕнӕн дӕр иу хатт мӕ мад гыццылӕй къалостӕ балхӕдта, ӕмӕ мӕ цинӕн кӕрон нал уыд, уый уыд ӕцӕг бӕрӕгбон, афтӕ зӕгъон, раст ӕй абоны хуызӕн хъуыды кӕнын. Стӕй, Лада, ныр схъӕрӕй кӕнӕм, цӕй кой кӕнӕм, уый, уымӕн ӕмӕ равдысты кӕрон уӕддӕр ӕй зӕгъӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон дунейы бӕрӕг кӕнынц къалосты бон. О, мӕн абон уыцы бон фӕрӕзта цӕуын нӕ уыдис. Ныртӕккӕ ацы дзабыртӕ рагоныл нымад сты, фӕлӕ сӕ раздӕр суанг бонджынтӕ дӕр ӕхсызгонӕй агуырдтой, модӕйы уыдысты. Цыппӕрӕм февраль та хуымӕтӕджы не снысан кодтой къалосты бӕрӕгбоныл. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ 201 азы размӕ Бостоны Чарльз Гудир равдыста йӕ ног ӕрхъуыды резинӕйы конд къахыдарӕс, зӕгъгӕ. Ӕз та фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, 1830 азы, цалдӕр азы раздӕр ам азы къалостӕ ӕрхъуыды кодтой Британийы. Уӕрӕсейы та сӕ уадзын райдыдтой нудӕсӕм ӕнусы, уый дӕр уырыссаг америкаг куыстуаты. Советон Цӕдисы къалосты модӕ цауддӕр нӕ фӕци. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ горӕты къалосты чидӕр ахӕм адӕймагыл нал сӕмбӕлдзынӕ, фӕлӕ хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн ӕнӕ цы къахыдарӕсӕй зын у, уӕлдайдӕр та цӕхӕрадоны. Цыбыр ныхасӕй, ӕнӕ къалос хъӕуы цӕрӕг фидаугӕ дӕр нал кӕны. Сымах та цы зӕгъдзыстут? Къалостӕ нӕ дардтой, фӕлӕ схъуыды кӕнын, хӕйтлӕгтӕ дӕр-иу мӕнӕ уазӕгуаты куы цыдысты, уӕддӕр сӕ цырыхъыты ӕдде кодтой къалостӕ, сылгоймӕгтӕ та туфлиты ӕдде къалостӕ, стӕй ботӕтӕ. Мӕ ботӕй дӕ туфли ныттыс, стӕй йӕ уӕд дӕ къахыл скӕн. Ӕмӕ къалостӕ ӕнцон ныхсӕн у, цыфӕнды цъыф куы уӕддӕр къалозы ӕхсын цы хъӕуы. Мӕ тынг дзӕбӕх дзаума. Стӕй афтӕ не сдзырдтай, зӕгъгӕ, къалостӕ ӕртӕккӕ моды уыйас нал сты, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ загътам, фӕлӕ цӕгдӕр та ныртӕккӕ бирӕтӕ мӕнӕ бренд кӕй хонынц, ахӕм къалостӕ дӕр рауадзынц. Туфлитӕ. Туфлитӕ. Фӕлӕ къалосты хуызӕн вӕййынц, ома кӕм цырыхъхъытӕ, мӕнӕ резинӕйы конмӕ сыл стыр ӕргътӕ вӕййы. Йе федтат, заманай темӕйы раздыстӕм ӕмӕ та йӕм раздӕхиккам, уӕддӕр фӕстӕдӕр фӕстӕмӕ. Тимур, ды куыд зарӕггӕнӕг, фылдӕр куыдтӕм кӕсы абон не хсӕнады цавӕр зарджытӕ хъӕуынц? Стӕй ды дӕр, Людов. Алы рӕстӕг дӕр домы йӕхи уаг ӕмӕ ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы эстрадӕмӕ кӕсӕм, мӕн ӕртӕккӕ цӕй тыххӕй загътон, ома модӕйы, уӕд валинкӕтӕ куыд сты модӕйы, ӕртӕккӕ та афтӕ куы акӕсӕм, уӕд ма чидӕр зон, ӕртӕккӕ фылдӕр байдтой уырыссаг зарджытӕ, рагон уырыссаг зарджытӕ. Нӕ зонӕм ӕй, бирӕ ис дӕнцӕг бирӕ зарджытӕ ӕрхӕссӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг йӕхи амоны. Ӕмӕ уый дӕр баст у ӕртӕккӕйы цаутимӕ. Мӕ цы взӕр цаутӕ цӕуы, уыдӕттимӕ баст у. Ӕртӕккӕ уыдон фылдӕр ахсджиагдӕр сты. Ома хъӕбатырдзинадыл чи Хъӕбатырдзинадыл, уымӕн ӕмӕ уым чи, уыдонмӕ уӕддӕр нӕ бон цӕмӕй уымӕй хъуамӕ уӕддӕр фӕкӕсӕм. Мӕ зарӕг та кӕддӕриддӕр дӕтта тых ирон адӕмӕн та уӕлдайдӕр. Тых. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм зарджытӕ ӕртӕккӕ арӕхдӕр кӕнынц ӕмӕ фӕарӕхдӕр сты. Уӕрӕсейы дӕр, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр, стӕй мӕнӕ нӕхимӕ Ирыстоны дӕр. Патриотизм кӕм ис, ахӕм зарджытӕ? Алы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи Дыууын ӕртыккӕгӕм азы июны мӕйы нӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Владимирович Путин бафыста указ, цӕмӕй 80-аздзыд. Стай азы бӕрӕгбон, Уӕлахизы бон тынг парахатӕй сбӕлвырд кӕнӕм. Афӕдз дӕр си намысы азыл нымад стӕй дыууын фӕндзӕм аз та у хъахъхъӕнӕджы аз, День защитника Отечества. зӕгъгӕ, ер уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ раст зӕгъынц, мӕнӕ Баситы Зӕлинӕмӕ ис ирон ӕвзагмӕ цы зарджытӕ ратӕлмац кодта, мӕнӕ сӕ зарынц Цыбырты Шота ӕмӕ Дулаты Уырсагау зӕгъдзынӕн, у незнакомого Уый дӕр зарынц, тынг дзӕбӕх тӕлмац сты, стӕй тынг дзӕбӕх зарджытӕ сты. Афтӕ мӕ Хёсы хъӕбатыры зарӕг дӕр хъӕуы, нӕ хӕсты темӕйыл дӕр хъӕуы, хӕсты темӕ йӕхи хъайтарӕй чи равдыста, уыдоны кой дӕр хъӕуы. Уӕдӕ цӕуыл хъомыл кӕндзыстӕм кӕстӕр фӕсивӕды? Уӕдӕ мӕнӕ нӕ рӕзты ацыдис уыцы цаутӕ, уымӕн дӕр зӕгъӕн нӕй. Хъыгагӕн, Аида, кӕсын ӕмӕ та нӕ эфиры рӕстӕг атахт, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ темӕтӕ ӕмӕ нӕ уазджытӕ цымыдисаг кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ абоны равдыстӕй дӕр ирон аивадмӕ нӕ чысыл, фӕлӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн кӕй бахастам, ууыл кӕд афтӕ, уӕд нын ӕхсызгон у. Афтӕ у, афон у сымахӕн зынаргъ ӕмбӕлттӕ хӕрзизӕр зӕгъын ӕмӕ Эфиры рохтӕ не мкусджытӕм информацион рауагъдӕй адӕттын дарддӕр. О, сымахӕн зӕгъӕм бузныг, нӕ уазджытӕ кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ уӕдӕ ныхас дӕттӕм. Уыдон радзурдзысты боны ахсджиаг цауты тыххӕй. Раст зӕгъыс, хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕниз ӕмӕ нӕ маст ут.